أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب النذير البشير محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Axini maremu tarinkano. Xago danga noxu su, o da be su xere xere ti silamaxun ku ɲindenŋa, yigo a ga na ŋa, yaxare a ga na ŋa, lemine a ga na ŋa, xirse a ga na ŋa. O bogu katta xay xo xarankoto ku, o ga bakka katta xay moxo be ya, o ga xa xantana, o ga xa jurana. Ti xa do kuɲinde be do xantande be do jurande be gan xawa, o yitini xa susu kafumantonda. Na wutundu xutinten taxano, a do ndu xulaten taxano. O yitina susu kafumanten danga, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kembire, o ya sara yaxare su xere xere ni ti xantande, a do jurande, xo sara yugo su, o gan an xere xere ni ti xantande, a do jurande moxo be. A do sare remme su, yigo a ga na ŋa, yaxare a ga na ŋa, susu ya ke kuɲinde do ke xantande noxonŋa. Silami remme ga noxu wo noxu, o dan kuɲi, o dan xanta, o gi betu, o ganti betu. Ken palle o su, o na kittara koy katta kamanenŋa, fonnan cire ke, hinnana ke, nema gabe ke kama, a ya ga da tege fonin taga, a ya ga yillene sikkiti tege foni ku do fofo, dagan xawa, i ga fofo mulla, Alla nda gasundi danga kebe i ganta mulla, i ga kisi bakka kebe ya, a noxonŋa Alla ndi kisey. O na a ɲaga, ta tunkaxunda wo, a kallankaxunda wo, a dorontaxu, a ganna neman gabe gaben joxo xamma. Alla ganna i hinnayen polla kunŋuyi o kamma. Alla ganno fayiti hinnayen ɲaxenŋa abadan, a ganto fayiti butte yaxe abadan. Walla ɲagana silaminin debunŋa, Alla ganni kisi bakka balawuninŋa, a do wattu burundo taxunni, a do fitineni beni, o ya xingiya, i ga jamanuwa, o gi muku, i ga jamanuwa. Walla ɲagana ganna silamininŋa, i debu beni, a do i jamanu beni, ga ken balawu noxonŋa, Alla ganni i segendi bakka noxo. Silamini jamanu beni, i ga maro kun musiboni noxonŋa, a do kun balawuni, Alla ganta a jofiya. Walla ɲagana, Alla ganna sahampo timmante timmante, a ganna ɲaŋo takkeya. Alla ganno tanga wattu buru beni safare ganta kiteni da. Alla gana ɲo jarabini ti wattu be, Alla ganna ɲa kunŋa tu safare ga kiteni danŋa, a ganno sabarindi wattu ku noxonxa. O ga duŋene ti Alla kitunŋa, a do Alla rokutoni, o ga ɲana sabarano yi wurexa. Walla ɲagana o furun xa da, a do silaminin damman puru Alla ganna hinniya. Alla ganna i soxoroxo ku doro. I ga taŋa noxu be har na no ɲaŋi kara ya laharani. O xa ga rini daga o gi ɲini Alla na o dagaye ke do o ɲiye ke Alla ganna baralla tondo do ken naxa. Alla ganna waxati gile ɲaŋo danŋa o ga birene, o waxatini ku kurantoŋeni ti Alla batte. O gana yanqa musilimo furu kuye kota be, o ganni ɲinonŋa jatigi siru. Alla ganno di doro ti hinnantaxunŋa a di nemanŋa, subhanahu wa ta'ala. O na duwa fonnan xayundanŋani, yugundo yaxaru Alla ganna kisiye ɲaŋi da do tangaye. Alla ganna nawaye ɲaŋo da. Lelloxo beni ga xoro, i ga kiɲe ka dabarindeya. Xoteye ɲaga barti i do ken naxanŋa, Alla ganna xoteye ke bogu i do i xani fini naxa. Soro beni ga joro gunnunŋa, Alla ganni siru saga katta girerexenŋa, i kisinto, i bannanto. Ken dangiyen palle axiri maremu. O yille katta o darsu ɲa ya, xo o su ga tu. Aljuma su lellen ŋa ke waxati me, o ga taxuna noxondi, o ga bakka katta xay, xa go tarinkana, xa ga noxu su ya, Alla ga do suganden xenundi, kitabu lagaren kamma, a ga ni Qur'anul Karim, ken ɲa go da xana xanŋa, o ga me haqilu ɲankandini, fu be gari o dangani, Alla kitabu xore xore ke be me ga ma damu yanqana, a kane, a me ganteri na falle, kitabe suntaxa gillalla ke kitabe ken palle. Ken na Alla maxa gemme ɲa, a do Alla taxe, o ɲagana ken maxan kutu sire, Alla gando sabata xamma, o ku kongano, a da xa kuntarinkano. A na horoman ɲaŋinda xa dangani, a do o sarano furunŋa, a do xaranmoxo furu, a do sarana biranto, i yugundo yaxaru. A do xaranmoxoni beni ga birene, i yugundi yaxarunŋa, Alla ganna ken ɲa, o di su kafumantonda. Ken bire sora be o ga a tafsirin xamma, juma su xo o ga ma dallo o ga da joppa, a ya ni Suratul Maidati. Maida sora. Ke sora, sora xore ya ni. Kitu ɲaana ke sora noxonŋa, a na gilli Qur'ana sora lagaru be di ga yanqa. Xo ga da ko moxo be o diga mpanonŋa. O xaranŋenŋa, a ga sigi toya, aye be xamma gilli juma danginte ke, a ya ni sora ke aye karagandi. Lenki, o ye gilli sora ke aye tumundi. O ye tini yidey murano ganoya, yidandana xore ke a gani Alla, a do baraka murano ganoya, Alla gando gomundi, digamun cawabanŋa. Alla ganna terinkey sire takki xa terinkanoya. O ye tini, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق. فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وإن كنتم جنبا فاطهروا. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء، أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه، ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج، ولكن يريد ليطهركم ويتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Ku ayu be axini, xa ga di mugu, n ga di xara, xa ga di ntarinka. O gillin na i ya xammaye lenki. إذا جرينا على ما تحصحص لنا وتمحص. O ga na tere do fombatten ŋa kebe, a ga xuro danŋa, a ga bange, o danŋeni, o ga na tere do ken batte. Ken ga ni kebe, من أن سورة المائدة. Nanti, a do ɲoro ko xa danŋa nanti Suratul Maida ta kebe, o ga da a ayu ɲa yogo xara xa danŋa lenki. O xaranŋen ga kamma, هي من آخر السور نزولا. Nanti sora ke a na gilli soro mpo legeru ɲa ya ti yanqaye. وأنها, nanti ke sora ya xadi, نزلت في عام حجة الوداع. A yanqa faren ŋijju lagare kebe a ga ni sere ŋijju, a yanqa ken ɲa noxondi a sine. جزمنا, o ga na tere do ke batten ŋa, o ya ɲaana fanqano ya, timanne, بأن هذه الآية, Nanti ke aya be kundu wacce o ga da xara sora ke aya tumundi ke. نزلت هنا. A yan xa yere ya sora ke noxo ŋa ke dingira, تذكيرا, simmandinde sababu da, بنعمة عظيمة من نعم التشريع. A yan xa simmandinde ya ti Alla komo ŋa ti ke neemo xoore, neemo xoore ke be a ga ni a shari'a nde neema. Alla a na li katte komo ŋa ti shari'a. Ɲamari yunga noxo ŋa i ga sigiti ya, i ga wulini nta xunu kabandu ngi noxo, shari'a ke noxo ŋa i ga na la to baka kabe fini ku, i ga wulini nta xunu. وهي, ke shari'a nde ki neema ŋa ni kebe, a ya ni منة شرع التيمم عند مشقة التطهر بالماء. A ya ni Allahu subhanahu wa ta'ala ga da tamamiyen neema ɲa shari'a ya. Waxati ŋa, waxati kebe, sonoye ŋa ti jinŋa a ga xotono. Alla ri kata komo ŋa ti nawaye ŋa, jinŋa na litey a ga xotono. Alla da foro ken batte ŋa nawaye ti komo ku a ya ga ni tamamiye, a shari'a ye. فجزمنا, o fanqe, بأن هذا الحكم كله مشروع من قبل. O ye fanqe na xadi nanti, kiite ke muma, kebe o ga da ko kundu, a kiite ke muma ŋa, a shari'ante ɲa ni, aye ke yan xayen kane. Amana ŋa salli jiragaye, a do wanqiye, janaba wanqiye, ku ɲi shari'a ya, komo ŋa rini tiya, katta ke aye ga yan xana. وإنما ذكر هنا, me berebe keta, ku gollu ga ɲi shari'a ya, i yan xa waxatin kane, i koŋi yere do manne da. في عداد النعم, nemani kontanden do nemani ɲirgayen noxo, التي, nemani kubeni, امتن الله بها على المسلمين. Alla ga fonnan cira hutu kun nemaniya silaminin kamma. فإن الآثار صحت. Wutundi roxon caha, battun caha, dalilun caha, i sahati manne, بأن الوضوء والغسل شرعا مع وجوب الصلاة. Nanti, salli jirege, a do janaba wanke, ku shari'e, ku ɲa bati foniya, i ɲa ɲamarinta finiya, ka fini sallen ŋajibahu. Ka fini sallen ŋajibahu. وبأن التيمم, nanti tamamiyen xa, شرع, i da xa ɲa shari'a, في غزوة المريسيع. Ken bire salli jiregeyen do janaba wanqiye, ku ɲi shari'a ya, ke aye yanqayen kane, gelli waxatin be Alla ga da salle ɲa shari'a ya, ga da ɲa wajibiya. Tamamiyen xa ɲa shari'a ya kan bire, a ya gari jimbatten ŋa. I be ga ma jinkita walla lo juru ga ŋa, har jingana i ga maxa. Tamami yelli nawayen ŋa kan moxo ya silaminin da a ri kan bire. A shari'e في غزوة المريسيع. Gajaŋe yogo a ni faren ŋa a do xabila dunko ga da ken dabari me naxan ŋa. Gajaŋe ke, a ga ɲa do xabila be dunko naxan ŋa, i ya ni Bani al-Mustaliq. Gajaŋe ke toxo ɲa ni Ghazwatu Muraysi', ke toxo gajanbane ya ni toxo ni filli su ga da. A toxo ni ku filli su o gi yillandi katta sababu ni. A ga xiri Ghazwatul Muraysi'. I killen ŋa katta i gajallen mun deben ŋa, jiɲaxe ya na no ŋa, ken jiɲaxe i da gajaŋe ke, gajaŋe ya ɲa no ŋa, fitina n joppe no ŋa ga kuti jiɲaxe ke xamma, Umar ibn al-Khattab lamine, a do Madina munafiqin gamma xoore ke, Abdullah ibn Ubay ibn Salul leminen ga da me wali ga gajano, i yillantonŋa bakka gajaŋe ke be ga ɲa i do xabila ke be ga ni Mustaliq renmu, i ga giri gajaŋe ke, muslimun ga ni yindi, i ga gaɲe. Munafiqini ku ken taxiya, i sunoti muslimun gaɲe ŋa, i xa bogu Madina, i na muslimo ku kafon noxo ɲa. Har no tanga nafaxaxu. I di fay miside ke ya noxon de, i ga sallini almami siren palle fare ɲa ke ŋa ga Qur'ana xaranŋa, xaran moxo ya sere ga nta xaranŋa ke moxo me. Xa ken mi kaba nafaxaxunu. I faren palle misiden. I ga na gango gangu nanti xoron bogon daga gaja. Muslimon xonnon gaja, silamaxun xonnon gaja. Nafaxini kuna bugu, i na kafi muslimo ku. I tella gaja xinte gaɲe mule muslimo ku da. I ga giri gaja lexe ke, i yillantonŋa katta Madina. I di yokku ɲankandi noxuya. Jiɲaxeya karanŋa a toxo ɲani Muraysiya. Ken bire hari Aisha tuhumaye ke ya ti jeniyen ŋa a ɲa ke killeya, ke kille be nga kono kundu. I da tuhuma ke waya siye a noxondi. Ke gajan kille yillanto a noxondi. A do sahaba barinte. I ga da kuɲa tuhuma ti Allan kutayen. Ken bire nanti ke i maxa tanda an da ke dabari. Alla nta gemma ke ŋa xay maxa, i maxa ɲi ta i ga tanda ke be dabari, an ga da ken dabari. Xa Alla nta soro ku fatano nanti maxa tan an da ke. Ke ga fe ku komo siru, sere ga mo ku fungo, fi buru dabarini. I ga nan xa tuhuma ti foya. An na tu nanti de soro tuhuma ti foya, kungan ken do siroye do timme na xa. Amma xa ɲangolle ta i ga ke be konan. Idan ken bire, jiɲaxe ke be, Umar ibn Khattab leminen do Abdullah ibn Ubay ibn Salul leminen ga da gajaŋen dabari no ŋa ma, Umaru leminen kitten ga jofene, munafiki xoore ke, gamma xoore ke leminen ŋa. I ga yille bire be, i ga da xibare ke koŋi danŋa, munafiki ke a suno, a mome, bana fana momo yu fille su ande meɲe. Muslimo ku ga gaja, i ga gaɲe. Ken di toro. Munafiqinin cu toro. Suratul Munafiqina yanqa ke événement. Ay, fillandin xadi ken momayen ŋa ya, i yillanto ku i ga yanqano ku ya, i ga daga jiɲaxen ŋa, i ga jin ɲoŋono. Umaru leminen do Abdullah ibn Ubay Salul leminen da me futu, ma Umaru lemine ke kitten ga jofene a da katu. Munafiki ke ken da toro nan momaye be ga ɲa maxa a fay ke sefene tey keta. Momayu ɲa fillo. A to wala o do ku silamini na xampati fofo. I ya ni mukkuni ŋa, i ri do ɲi jatigini o yo debe ŋa. O di toŋondi debe ŋa. I faga tini yo bako o debe ŋa. O dina xampati fofo ganta Arabun talinŋa nanti an ŋullen katondi, a na ɲimme fina xiɲi. Ken bire xa wallahi o ga na yille. Amma ba, nanti o ga na yille, o ga na jofe Madina ye. O ku do ku faren jama ke, sere, jama be derengeni, ma ga da jama jasanten bagandi Madina noxo. Allah da sora ke, Suratul Munafiqina da yanqandi. Idan ken bire ke gajaŋe, a wa yille na katta, jiɲaxe ke be wate ndigamen ŋa xamma i na xiri Ghazwatu al-Muraysiya. A wa xiri xadi Ghazwatu Banil Mustaliq. A toxo ɲaani ke xa. I ga na xiri ke toxo xa, a wureni faren ga bogu Madina ya, a ga daga katta soro ku be ni, i ga daga gaja, Mustaliq renmu ɲaani. Idan Mustaliq renmun gajaŋe, a xiri ke. Ke ɲa, i wo ko nanti ke gajaŋe faren gajanta 15ndi ɲaani ke. Manne xande gajaŋen cara. Fu be ga da gajaŋen cara. A jofe faren ŋa nanti, kun xabile ni be ni ga taxunu donon ŋa, xabile ke xirse. A ya ni Al-Harith ibn Abi Dirar. Al-Harith ibn Abi Dirar, xabila ke xirsenna, sayyidul qabila. A ya nda i jaman kafume, a do sere su a ra ga katana kappame gilli debullemu be ni ga do i taxen ŋa. Na ɲogomondo sini ncitini i xobo kudo i ga settiya, i ga telle katta faren ŋa Madina, i ga tella gaja. Ken ɲa xibaren nan jofe Allah faren ŋa, alayhi salatu wassalam. Ken ga jofe faren ŋa, faren xa a ga ra ken mugu, bana digange be an da mugu a ma ɲa toŋu. Xa kebe ga muri haqqilante maxa, an na fi ke xalaɲa siri, an na fi ke jaga, an na girda batenga mangandan kitten ce xaya xa siren kamma. An na wase ɲana yadante do bakatinte. An da mugu nan soroy ŋulina langaja, ken jo fanga jaxa tongu fi, an ke daga sampi xamandi gaja. An baxu. Katte kenga yan faren xa da sere wutu, an daga xibare ke concoli, an daga laba. A toxo ɲani Buraidatu. Buraida. Ken daga i taxe ke noxo ŋa, a daga concolindi, a da tirinden dabari, a da ɲi, i ga da ke xibare be mogo, a na kundu ɲimme ya. Fare ke, ke fare de, a do xabila ke xirse be ga moxo ŋa gamu, fare ŋa jangenda, a da yimme yimme a tirindi. I ga xibare be xamma sasa, a boguti moxo ŋa da ko kengeni faren do muslimun ga jange. A yille, a daga moxo ke ko faren da, nanti ha, i ga da xibare ke jofando moxo be a na kundu ɲa de. Faren ŋa yere yani, a ga da sahabanin kafume, xalisinton do nafiqini ŋa, i su su bogu ke gajanŋe. I ga daga kunŋa Alla da i xey fare ke do i jamaŋa da gaɲe ɲaŋi danŋa, i ga jalle moku xamma, kame kagu ɲugo. I da kame ka sere ya daga. Kitte du mare foni. I di ri Madina ya, i di sere su kitte nga xenu sere be an ga daraga, a ɲaŋanda mare fo. Ken bire a ga dugu te ɲaana nda mare fo i keta. Kille be ga no ŋa, an ga n xawa nan bogu ti ken ŋa, Alla ga n xannen kitana, i bogu ti ken kille. Sere be a ga na na wanda. An ga sere be kitten ŋa, an na muru maxa nanti, an ga mulla nan xannen kita, xa ga na gamu jonko be xamma na jonko ke tugan ŋa, an na xannen kinei. Faren alayhi salam ke xabila xirse be i ga daga i gaja, i ga da mana burun lagiya, xabila ke xirselle ɲaxare, a toxo ɲani Juwayriya bintul Haris, Juwayriya bintul Haris. Ke a xaye kafini soro be ni sahabanin kitten ga soxi xamma. Sabit binti Qais. Sabit ibnti Qais. A ya kitten nan jogi Juwayriyan xamma. Bire be ga jofe Madina ya, yaxare ke de muru, ke be ga di raga, a ni xannen kiniya, a na ko i ga n xawa nan bogu ti fu be i ra ga xannen kitana. A da a xanne libare ndo a xanne hore, a da ko Sabit bint Qais da. Yaxare ke daga faren noqu. Nanti faren na i dema, i de o ke be ga di raga de, i ga kitten ŋure mare fo. A ni dema i ra ga xannen kitana moxo be. Faren da dema, a di xannen kita. A ga di xannen kita, a xannen kitayen dangiyen palle. Xa na yille kata kitabun ŋa, an ga na faren ɲaxi yaxarun konte, an ga ni yirga, an ga ɲi na i kafini ya Juwayriya bintul Haris. Ha, faren ŋa yaxaren libarayen palle a ga di dema, faren ŋa ri yaxare ke a da yaxi. Faren ga ri a ga di yaxare ke yaxi, yaxare ke yaxiyen palle. Xibaren ga jofe sahabanin ŋa, ke yaxare xabilan dun ko, i fo gaboyem, kitte du mare fo a xun ŋa, sahabanin kittun ŋa. Sahabanin da wari kallunga xun ga su faren do ke xabila be ga daga i gaja i ga dini i naxa. I ye mulla, i nan ciro katta yaxare ke be faren ga da yaxi a xabilan dun ko. I ti asharu Rasulillah. O kuwanu ku faren kalluni, i go maxa kitte du mare foni. I xosanta i kitte du mare foni ku libare, i di suwara. Ti faren yaxiye ke horomanŋa ti yaxare ke. Ke yani Ummuna Aisha ga kono dangani, a da ke qissa ko, a ga duguta ti, yaxare suntano. An ga siro kattan coron ŋa, na Juwayriyan ciroyen baga katti soron ŋa, a yaxiyen ŋa faren ŋa, ken ga ɲa nema ya, a soron dangani faren ŋa, a kallunga xun ŋa ɲa sababu sahabani ga da faren kalluni libare. Idan ken bire, a xiri ke toxo xaye do faren do kubeni ga gaja, Mustaliq renmu ɲa. Ken bire o do famu, nanti, tamamiyen ŋa, a xa a shari'a, Ke gajaŋe ay, gajaŋe ke be a toxo ŋa ni Muraysiya. A yille na kate jiɲa yere, walla nati Banil Mustaliq renmun gajaŋe, a ɲa faren bagan bagan ka xuyen cina karagandiɲa. Walla sine tumundi. A ga giri Makka ya, a ga jofe Madina, a sine karagandi. A ga gamu xaso be xaya, a gamu Shaban lagare ɲa, Shaban lagare. A gamu Shaban lagare ɲa. Idan ke tamami ye ke, a xa a shari'a ye ŋa a ri ke ŋa xatiya. وقد تقدم لنا في تفسير قوله تعالى. Axini a dangi toya, Alla dare yogo o ga ɲa fasaren kamma, sora karinte ke be ga kara toya, a ni Suratu Nisa. A dango we no ŋa, Alla ga dali ken noxo ŋa ga ti, يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. Alla ti yemmu ku be ni xa ga tonŋundi, xa maxa tinto sallun ŋa de. Salli waxati ni ŋa na ri, xa maxa ro sallu noxo, walla xa maxa daga sallun ŋa kinini dingiro be, o di fasari kusu ye dono ŋa. Xa maxa tinto sallun ŋa xa ga i dabarini, walla salli roxo ŋa, a na ɲi ken ŋa xati be xa ga tinto salli roxo ku, xa ga mula xa nan calli وأنتم سكارى, xa sukuranto ɲaani, xa mandanto ɲaani, xa kelunin ti rexe. Xa maxa daga foko xa ga nta xawa kono. Ken bire xa na sallen toxono ŋa, xa ga na ɲi sukure noxo ŋa waxati be. Xa ma na sallin dingiron toxono, xa sukuranto ŋa na ɲi waxati be. حتى تعلموا ما تقولون. Ma waxatin be ke ta xa ga na daga xa ga da duɲi, ke be xa ga kono xa ga tu. O dangi ke aye dono. O dangi aye ke kuntini a ti ولا جنبا. Xa maxa ɲa xa ga tintono sallun ŋa, walla sallu loxo, xa janabanton xa ga ni. إلا عابري سبيل, ga nta kille dundangana, sere be ga misidun ŋa, an ga i kuttu an danginte. A na ɲi janaba ŋa ŋa yi, ma xa ŋa ma taxu, ay daga nan danga, an nan misiden boxu, an nan dangi tay, xo killu ɲogoni ga bakati misiden noxo ŋa, i ga tele a kille bane ŋa ti kara bane. Janabante la killen kuttu misiden noxo. Awa daga na da. Walla عابري سبيل, xa ga terendeya, xa nta xa taxu roxo ŋa, xa ga waya suyun ŋa. حتى تغتسلوا, xa maxa tinto sallu ku ya, a do sallu roxo ku maxa ga ŋanqi. Maxa ga ŋanqi. O da ke aye wori, o da fasari dono, aye ke na Nisa'i sora ɲa, xa ya xaru sora. فذكر آية يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم. Idan ken bire ke aye be o xaranŋen ga joppe aye lenki, a konŋen ŋa yere, o ga fube walla a noxon ŋa, ken ɲa ga xerexerene, faseren ŋa حينئذ ken ni بأن تكون آية, nanti aye ke be a go maxa sasa, aya ni, يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة قد نزلت قبل نزول سورة المائدة. Wara ga fube xerexeren nanti, ke aye be o ga gira xa malenki, a yanqa ke sora be a ga noxon ŋa, a yanqayen kaneya. Aye ke yanqa sora ke yanqayen kaneya. ثم أعيد نزولها. Ken palle i ri a yanqanden pilla في سورة المائدة, Maida soran noxon ŋa. Amana ŋa na ɲa kita ga yanqa tani filli. A yanqa ta fana ŋa ɲa gilli katta Maida soran ga yanqa, Maida soran ga yanqa xadi, i yille ke aye na a yanqandi Maida soran noxo. Wara ay fasarni ke. Aw, walla ken ga ntey, أمر الله, o na ti Alla ɲamarindi, أن توضع في هذا الموضع من سورة المائدة, nanti i na aye ke ro ke dingira ya gelli Maidatu soran ŋa. Ke digame, an ga na yille katta Ibnu Ashur tafsirin ŋa, aya ga ni التحرير والتنوير لمحمد الطاهر بن عاشور, an ga ku digamu kafumanto ɲini a noxon ŋa. Xa a ga da ku ko a ga duguta, a da manna jogu, joga xamma, a ti, والأرجح عندي. A ti ke be ga ni fo jitanten ŋi noqu, أن يكون ما في صحيح البخاري, nanti fube a ga ri Sahih al-Bukhari ya, وهم, ken na wahmu ɲa. من بعض رواته, hadise ke fillandanon du banun be sampure ɲani. A do munguye, a do fartiye gari kita. لأن بين الآيتين مشابهة. مشابهة اسم لأن. A da ken ko a ti bawana ayu ku filli, xawara xuyina xanŋa. Aya kebe o ga da xara a ga ri Nisa'i soranŋa, a do aya kebe wacce o ga xaranŋa. A ti in tintame buru in xawa. In tintame buru in xawa. O ga na yille katta al-Muwatta, Imam Maliki kitabe ke. O yi ɲini Imam Maliki riwaya ŋa, عن عبد الرحمن ابن القاسم, na wutu bakka Abdurrahman ibn al-Qasim maxa, عن أبيه, na wutu bakka fabe maxa, عن عائشة, bakka Ummuna Aisha ta maxa. Ken hadise, o ga na fayi katta ken hadise, ليس فيه, o yi ɲini anta hadise ke noxon ŋa, تعيين الآية, aye xere xerenden ŋa, nanti ken ɲani tamamiye, a farlayen dalile. Walakin, xo ga fube ɲi no ŋa, ken ni ya nanti سماها آية التيمم. A da xirita tamamiye ŋa ye. O ni ke bana ɲi no. Xa, o ma wori ga da xere xere nanti tamamiyen shari'a ye ɲa ti ke aya. Xa ti tamamiye ŋa ye. Tamamiye aye. وأن القرطبي, o ga na daga Qurtubi xa noqu, o yi ɲi nanta xa اختار, a xa ga da fube sugandi ken ni أنها, nanti آية النساء, nanti tamamiye ke aye, ken Nisa'i aye ke ya. O ga da kebe xara ga ti, يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. O Imam al-Qurtubi ke, a da wori, a xa da wori nanti i suganden na ken ɲa xamma nanti tamamiye ke aye ŋa, a na Nisa'i sora ɲa. لأنها المعروفة, bana ani fotu intenga, بآية التيمم, ti tamamiye ŋa ye. وكذلك اختار الواحدي، الإمام الواحدي xa da ken ɲa sugandi في أسباب النزول. Qur'ana yanqayen sababuni ŋa kitabe be Wahidi ga da safa xa da ken ɲa sugandi. Ken bire, o na daga do tafsirin batten ŋa, Ibn Ashur kitabe ke noxo, a ti, فالأظهر, ke be ga ni fo bangante, أن هذه الآية, nanti ke aya be go maxallin ke o xaranŋe ke gira xamma. أريد منها, i ga da fubere muru tey, ken peti xo tamamiye shari'a ye de, walla salli jirege shari'a ye de, ken i da manne muru tey. تأكيد شرع الوضوء وشرع التيمم خلفا عن الوضوء بنص القرآن. Nanti salli jirege a shari'en xotontaxu, a xotondinde. A do nanta shari'a ta no, a shari'en xotondinde, i da ken ɲa da muru tey, a do tamamiye shari'en xotondinde. Ken ga rini, tamamiye ke be ga rini, so xana ya salli jirege palle, ti Qur'ana xotte. لأن ذلك, a da ken ko na soxoma ti Qur'ana xotte, bawana ken ŋa, لم يسبق نزول قرآن فيه. Qur'ana yanqaye ma ɲa ga sawe ti tamamiye ya. ولكنه كان مشروعا بالسنة. Tamamiye ɲi shari'a ya. Ke ayan kayen kane, xa shari'a xuti sunnan killen ɲa. ولا شك, sikka nta, أن الوضوء, nanti salli jiregeyen ŋa, كان مشروعا من قبل ذلك. Ke aye, a do ke sora yan kayen kane, salli jiregeyen ɲi shari'a ya yi. فقد ثبت, a sabati, أن النبي صلى الله عليه وسلم, nanti o annabi ɲimmen do xeyfaru. A ga ni xeyfaru ntengun cakka. A ga ni tembora. Ko na Alla do ko ay mellinŋo. A ga do taxin gamundi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A sabati nanti annabi ya لم يصل صلاة. Faren ma salle wo salle su salli. إلا بوضوء. Ganta gare ken calle salli ti salli jire gaye ɲa. Ha. Idan, ken bire o yi famunu, salli ji su, salle su gare salli ti salli jire gaye ɲa. Sallen xa farle geli faren ga Makka. Ke aya xa yan xa Madina. O yi famunu nanti ke sora, aya do salli jire gaye parla xumari. A sefeta xotontaxu. A xotondinde, a do tamamiyen xotondinde. Kebe ga sabati ti sunna ŋa, Qur'ana xotten xana ko. Qur'ana me terin kasirinde, o ɲa dome yade. قال أبو بكر بن العربي في الأحكام. Abu Bakr ibn al-Arabi da ko Kitabul Ahkam, a ti, لا خلاف بين العلماء, soxiranta laliminin do me naxa. Soxiranti maxa manne, في أن الآية, nanti aya kebe o gara xara kundu, مدنية, a yan xa faren ŋa a jofe falle Madina. A, ken bire ke to, o nta tini tamami salli jire gaye ŋa, a farle ti ke aya, ken bire ke ta wure na sallu be ni ga i salli ni Makka ya, i ma ɲi ga salli jire gaye, a xa tuwanu ma me kuta, i su maxa gamu nanti faren ma salle salli ganta salli ji, a gar salli salli ji ɲa. Ken bire o yi famu nanti salli jire gaye ma farle ti ke aya. Aya, ke aya ken ŋa a yan xa Madina. Sallen xa a farle Makka. كما أنه xo ken moxo wa ni xadi لا خلاف. Soxiranta. Lalimini kuna xa ŋa أن الوضوء nanti salli jire gaye ŋa كان مفعولا قبل نزولها غير متلو. A farlante ɲa ni. Golle ɲa xamma. Aya ke yan xayen kane. A ga ma ɲi a ga xarene. ولذلك قال علماؤنا, ke an cigi o tuwano, o lalimini ŋa i ga ti, إن الوضوء, an da salli jiŋer de, كان بمكة سنة. Nanti, salli jire gaye ŋa a ɲi Makkan kiye ke ya, bane ɲi salli ni Makka. A ɲa ti sunna ɲa kille. Ma'ana fama nangani ke maga ɲa ti بمكة سنة, o maxa daga nanti salli jire gaye na sunna ɲa. Ay, a kite ti sunnan kille ɲa. Katta Qur'ana aye ngari na ga kono, ga xotondini. كان بالسنة. فأما حكمه, xa wo gana daga do salli jire gaye n kite, فلم يكن قط إلا فرضا. O nta safene ti fofo e kite, ya wagati ni salli jin kite na ke a ganta farla. Salli jin na farla ɲa. وقد روى ابن إسحاق وغيره، Ibn Ishaq da filla, a do i tana, أن النبي صلى الله عليه وسلم, nanti Alla annabi ɲimen ŋa, nema do muro ga da, لما فرض الله سبحانه عليه الصلاة ليلة الإسراء. Biranbe Alla ga da sallen parla faren kamma, wurdun tere ke wuron ŋa, ونزل جبريل, Jibrilu yanqa. Salla ke farle en palle, a farle wuro ɲa. Yillen kare Jibrilu yanqa. A yanqa kambire ظهر ذلك اليوم. Ken kota wurdun tere ke yilla karan ŋa. A salli fana Jibrilu yanqa. Salli fana ŋa xati Jibrilu yanqa. ليصلي بهم, kudo i nan calli ti faren ŋa a do jama ke. فهمز بعقبه, a di i tanjun ko, a da yonko yonko. فانبعث ماء. Jin xosanta bogu. Jibrilu ga ri tanjun ko ke yonko yonko, ɲi ɲang dangani xubeta. Jin xosanta bogu no ŋa. Salli fana ke sallen kane. وتوضأ. Jibrilu a fine xosanta salli jirage. معلما له, a ga ɲa xaranmoxe do xaranŋundana ya, faren dangani, وتوضأ هو معه, faren xa salli jirage, Jibrilu salli jirage en palle ke fini Jibrilu wa. فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, ken palle yani faren ga salli, nema do muro ga da. وهذا صحيح, ke digame be ngara ko kundu digan cahante faysa, وإن كان لم يروه أهل الصحيح. Hara ga na ɲi hadis sahanto ndun ko nga ma a filla, digame ke ne digan cahante ya. ولكنهم, xa fu be sigi ga ma filla, تركوه, i da wara, لأنهم, bawani kun ŋa, لم يحتاجوا إليه, i ma hatage katta a fillande ke, a do a tuyen do a bangayen cabu danda. وفي سيرة ابن إسحاق, awa Ibn Ishaq siran ŋa, nanti, ثم انصرف, Jibrilu gari salli fana ke kotan ŋa, sallen parle ŋuro ɲilla karan ŋa, Jibrilu gari, Jibrilu daga falle, فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم خديجة. Faren ŋa ga yille katti i xojen ŋa, a daga katta i yaqqen ŋa, i kagun yaxaren ŋa Khadija. Ay xarin pana ke Khadija, a renmu kuma Khadija, ganta Ibrahima, Qibti ganke ke anda ken carada. فتوضأ لها. Faren ga giri, a do Jibrilu me ɲiyen palle, i ga salli, a daga katti i xojo dunke, a salli jirege Khadijata da. ليريها, kudo i na Khadijata worindi, كيف الطهور للصلاة. Salli jirege ŋa a do labaye ɲana, mendu moxo ye sallen da. Yugo xore sun xawa ɲana kundu a de, an ga na tawe xara loxo, an tawe conférence ni noqu, an ɲaxe be Alla ga da kafollandana xa, a dan kore, i kumma tawe, an ga na yille katti, an ga da kebe xara, an ga da kebe tu, an na ɲongo katti xa ya ndi xaranŋundi. Xa yugo xoro gaben, yugo xoro bure nan ga bakani noxondi. Debun noxon ŋa, xabile ni noxo. Ke ya fay ke xarunga hatagi, i kineni ga fati raganta i xaranŋundi. Bana kineni ku yimme du, i fo gabonta dine ke tuwa. Ya xarun fo gabo an koy foso, yugo xoro dinkani ku yimme. Bana ngana fay na xaru sitiye be do, ya xamban xora xu do dor xote be ga ya xaru kumaxa, do tuwa xu murunden do, fisiri ɲanŋunga, an ne yugu ku walla, haju yi maxa ga fati kenŋa. Axa, Alla, a da yaxare, a da marandi kina, kine ɲan xawa ɲana xaran moxo fananga, a na tongo sharia ŋa, a na tongo beti moxoni ŋa, xa an ne ɲini yaxari ngabe yani dinan xala dinanta yugu gabe ya. Ke xa wo se dalile wo gan xawa yaxene farenŋa, sali jirege ŋa Jibril ga ɲanga da xaran moxo a ga xaranŋunde, a ga yille katti yaqqe ŋa Khadija, a da Khadija xaranŋunde, a sali jirege Khadija ta danga, kudo i na worindi moxo be a ra ga katana sali jirege ndo senna xunda barni sallen danga. كما أراه جبريل, xo Jibril ga da salli jike ga da koye ga da worindey moxo be. Ken bire, فالوضوء, salli jirege ŋa, ken bire keta, katto garin ayu ku fasalen ŋa, o ga fube kono a xamma, o tini xadanga مشروع مع الصلاة لا محالة. O tini salli jirege ŋa, a shariyante ɲani, ɲamarinte fiyani, ka fini sallen ŋa gilli waxati be Alla ga ɲamarindi komonŋa nanti nan calli. إذ لم يذكر العلماء. O da ken ko na soxu manne xamma, tuwano ŋa a ma kite tuwana a ga ti, ga da ken ko إلا شرع الصلاة. Tuwano ku, i ma fofo ko ken bire ganta sallen shari'a ye. I da ken ɲa ko, ولم يذكروا شرع الوضوء بعد ذلك. Xa i ga na salle ke farleyen ko, sallen golle, i ga na ko, i nta salli jiregen parleyen xa kono do sallen parleyen batte. فهذه الآية, ken bire ke aya kundu, قررت حكم الوضوء, a da salli jiregen kite ɲa raga na a sabati. ليكون ثبوته بالقرآن. Kudo, salli jirege ye ke kiten sabatiyen ŋa a na ɲa ti Qur'ana. وكذلك الاغتسال, wanqiyen xa be, o ga ri na wori ayu ko ga na i fasarni, janaba wanqiyu ku be ni ga ri ni tuyi, i xa na i farle na sabati ti Qur'ana killen ŋa, فهو مشروع من قبل, a xa shariyante ɲa ni. Salli jirege, a do wanqiye, janaba wanqiye, ku ɲi shariye ni filliya, katta ke sora ga yanqana. Bana sere an sallini janaba ŋa. Janaba xa ay kite ti sababu ni ku, i filli. Walli sikke, walli naxati. Xo ga ri ni wori moxo be. Naam. Ken bire, salli jirege na fo shariyante ya, janaba wanqiye na fo shariyante ya, bal, o yi tini yimme janaba wanqiye ŋa de, هو أسبق من الوضوء. Aya shari'a yen nan cawanta salli jirege yen shari'a yen. Aya cawanta salli jirege yen shari'a yen. لأنه, bari, janaba wanqiye ŋa, من بقايا الحنيفية, a na gilli tawhidin dina nkuttu ɲa ya. Alla ga da Ibrahima xayti tawhidi xa xacce kebe de. Faren ga ri ken ɲa kurumba xuna soron xiri kattey, a na gilla battu ɲa ya. Janaba wanqiye na gilli shari'a, tawhidin battu ɲa. التي, tawhid xacce ke dina kebe, كانت معروفة حتى أيام الجاهلية. A tuyinten ga ɲi gelli jahili gankun kiyen ŋa. وقد وضحنا ذلك. O ri ken digame bangandi na xurandi في سورة النساء. Nisa'i sora ke noxon ŋa. Ken bire, o na daga do o tafsirin batten ŋa, fube gari ayu kudanŋa keta, o na daga do ken batten ŋa, o na Allahu subhanahu wa ta'ala tarinka, a ga fube kono danŋa, ayu ku beni o xaranŋe joppe ti lenki, Alla da manne ko, a ti, "يا أيها الذين آمنوا." Ha, Alla da komo wa xere xere yere ti gangunde de. Alla gangunde, a da ɲamariye be ga rini gangunden palle, a da kabande be ga rini gangunden palle. Soro be ni ga saxa Alla xibaru, a do qissani be Alla ga rini komon ŋa tiya. Kome ke sufe. Muminini ku, tongondano ku, i yan cakka fofo, a ga giri Alla ya. Ɲamariye ɲa ga ni, kabande ɲa ga ni, xibaru ɲa ga ni, qissani ɲa ga ni. Ken bire Alla digamu nga jerene komo be noxu. A ɲamariyu nga jerene, i ga regene komo be noxu. A kabandu nga, i ga jerene, i ga regene komo be noxu. Alla da ku ɲa xere xere ti gangunde. Nke be ga sefene, xakunbe gin terin kana, insha Allah. O ye simmana, o ye jikkinan, to ye gilli kunga, kubeni ga gangiya de. Xoron terin ke Alla ga fube kono muminini nda. Yala Alla yi tini xa kunbeni ga tonŋundi ti ke Alla yi kamane. Xa ga tonŋundi ti silamaxun dina ŋa nan ta ni dina be Alla ga duŋe ta bane kotti be. A xa da tigi du da dina. Xey faro kulle garen ŋa xa tonŋundi tay xey fare do annabi ɲimme. Alla yi tini xa danŋa, "إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق." Ken bire ke ta Alla ti yelli xa ga na ra muru. Nanti xa ya xa du suxulana ti sikken ŋa ti sallen. Xa ga na ra muru nanti xa ya gilli katta sallen ŋa xa na kini. "وأنتم على غير وضوء." Fo an kudarini yere, xa ga na ɲa mulla xa na ken dabari, a na ɲi xa, ken ŋa xa ti salli jinta xa maxa. Xa nan xawa xa na manne dabari. Alla fa ga ɲamarindi ken bire ya. Fa'u keri fasiha ɲaana yere. Fa'ul fasiha. "إذا قمتم إلى الصلاة وأنتم على غير وضوء." Xa xa giri waxati ke, katta salle ke, xa salli jire ga nto fe, salli jinta xa maxa. Ha, Alla ti, "فاغسلوا وجوهكم." A fa ga salli jire ga yen parleni ɲa konere. Ku farlani be ni gari yere, i ga da me botu moxo be, an ga na ɲi dabarini xadi, an nan xawa ni mere botundi kunduɲa, an nan maxa fo wara fo kane, an nan maxa fo wara fo falle, a ga nta xa wara ɲa falle. Wajibi ɲani na mere botu xo gari moxo be ya. Xa ku ga na dangi, salli jirege, a sunnani be ni garinno, laqqin xuju xujunde, nuxunnen cabakunde, jinco, ncolinde nuxunne, tey ganka xunga kitte, a do ta, noge, nante njoppe ti teyenga kitte, an nan joppe ti ta, teyen xa, ke fo sirenni, an na njoppe ti ga me batta moxo be ya. Xa ngani wase kinɲi me dabarini, an ga na fo kanda, fo kane, an cali jimma bono. Xa ku farlani fe de, Alla gidi ko moxo ba ni bere batuni kunduɲa. A ti xa na xa yeso ni ŋa xa ni wanqi. Xa ni wanqini kambere. Salli jirege, an ga na salli jirege, na yi gilli an calli jirege noxo ngollunŋa, sufuni no ŋa, an calli jirege ke noxo an ga i wanqini i yogoni an gi masayini. Kembere xa nta xawa xa nan calli kundunŋa ma xa ganda salli ji ɲa wutu. A yi gilli sufuni be ni ga wanqini salli ji noxonŋa, yeso ni ŋanqinde. "فاغسلوا وجوهكم." Xa na xa yeso ni ŋa xa ni wanqi. Xa yeso ni ŋa xa ni wanqi. "وأيديكم", a da xa kittu ŋa xa ni xa wanqi. "إلى المرافق", katta xa segenangunno. "وامسحوا برؤوسكم." Xa na susanden dabari ti xa kittunŋa, xa na xa kittuɲa, xa na xa yimmun cusa ti ya. A da ba'u lo suse fo ke ya, xa susandana ke, a ma ba'u ke ro ken. A ga ni, an nan kitte ɲaɲana, an ga ɲimmen cusana tey. Ke yani, "وامسحوا برؤوسكم", ke ba, o yi tu nan ta yi gilli salli jinŋa, an kittunŋa, an na ɲimmenŋa, an na an kitten deni, dagante ke farla ɲani, yillante sunna ɲani. Xa na xa yimmunŋa, xa ni xa susa, xa ni masayi. "وأرجلكم", a da xa taninŋa, xa ni xa wanqi. Qira'a ŋa yere, i yogoni daga, "وأرجلكم", i da kasra lo lamu ke ya, kembire a na ɲa ma'tufa ala ru'us, kembire masayinden na ɲa yimmen do tani. Qira'a yogori kenŋa. Kembire keta golle ga mari, a ga ro arjuliya, Soro ku be ni ga ra kasra, i ti kasra ke ay ɲaana atfun bi ru'us. I da atfu a ga ti, "Wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum." Xa na masayindi ti xa yimmun ŋa a da xa tani. Ken bire tani ku xa i di xa ko nanti an nan xo i xa masayini ya salli jirage noxo. Katta xottu bangante ku filli be baane ŋa, an karan kare ke xare. A ga ga ɲeme katta an tan daba ŋa noxu ke be, an ga ɲi na, i ga korose me noxu be xottu dinka banganto filli no baane ŋa sella ŋa baane ŋa fonnoxo. Ken ɲa ni alkaban xottu. Yogo ya ta alkuwan xottu, yogo ya ta alkaban xottu. An na an tani ŋa xima katta dono. Yogo i tanni masay. Yogo i da wari nanti masay nde ŋa tani ŋa i haqqen na ken ɲa. An ta xawa ŋi wanqini an nan xawi masayini ya. Yogo ni xa daga i ta ay. A ga ti wa arjulakum, a ga da fataha lay. Ken ni a yille na katta ghasl ke, a ga ti faghsilu wujuhakum wa aydiyakum waghsilu arjulakum ila al-ka'bayn. Idan fi'lu aghsilu, yogo ni xa daga ti waf'alu fi'la al-ghasli. Xa na wanqiyen gollen dabari xa tanin xa ya, katta xa alkaban xottu. Nahawu mbange ya ni ke, o ga na ke jagaburu, tarin kano go ino ŋa, i ga ma nahawu xara, o tella da xammen kutu bakiya. Xay be ga na lafi yirwa ya, an na daga hadisu ŋa, an na daga ayu ŋa, an na daga nahawu nin pay. Ken bire, ke be, a ga ri kundu, salli jin parle ni ɲa fay ku, lalimini ndaga i ti, fillo an toxo, kun xa ga ma koŋi, gelli salli jin parle ni ŋa, xa lalimi ɲogoyi daga i ti, kun cabati sunna ɲa noqu. Aya gani anniye, a do bismillahi n koŋe, an ga na ɲi salli jirage, an ga joppe ti bismillah. Soro be ni ga da wari nanti ken xa na gilli salli jin cunna ɲa, a farla ɲa. Xa yogoni kun daga i ti anniye ke yimme, o maxa tanta aye ke, ay aye ke, a na minna aye ke, a ga ti, idha qumtum. Qumtum o da fasari, xa ga na a ramuru. Al irada, anniya, ramuriyen na anniye ɲa, ayan cawante gollen ŋa, idan ken bire anniye ke yimme koŋinte ŋa yere mene. A xa koŋinte ŋa yere. Ku ayu juppu ɲani, i hatagi jagande ɲa bana, ay xore xore yani ke. Xa na xa tanin xa wanqi, nan daga wara ma katta alkaaban xottun pilli. An na wanqiye ke de, nan na jofa donon ŋa. Aye ke, a ga da yeso ŋan kinden ko, a do kittu ŋan kinden ŋa, kittu ku katta segenan gunne. Segenan tombe ke. An segenan gunna ke. Allah ya xili segenan gunna, Allah ya xili segenan tombe. Ken bire, yala ke ta segenan a ti katta. A da nunya gaya, xempa be an gan xaw telemano. Yala ke ta o, segenan tombe ke, ay ron salli jin noxo ba ma, a ken ta ron salli jin noxo. Lalimi inda me walay. Ila ke yogoni ti ma'ani. An na, an kittun ŋa nki, ke finan cegenan gonnu. Ken bire segenan gonne ke, a rono, wankinden noxon ŋa. Ma'a ke, yelli ila mana ŋa na ɲa, ma'a. Yogoni xati ila, ken na kattata, mana ŋa maga ndaga katta ken ŋa. Amana, a feti nanti maga la noxo. Xa, o ga na yille katta nususuni ŋa. Sunnan banŋe, o yi ɲini nanti faren ŋa a ɲi a ga na salli jerege, a telle a ma a ga dey segenan gunne ke yori. A ga na salli ga na kitte ke wankini a ma ga kittin xare ke ma ga ke segenan gunne ke a na a fana. Ken bire a ɲi ga rono salli jin noxon ŋa. Lalimi ɲogoni ti a ga na tinte i bana, ay xo an ga tinte i bana, ta hara ga maro, ila ke fasari ken ŋa. Imam Maliki ke, a da wari nanti segenan gunna ke, segenan tombe ken xawa na lo sallijin golle noxon ŋa. Xo o ga kore xa daŋa katta ixtilafu ni kuye moxo be. Ken bire, ke be gani sawaban ŋa, ken ni an na an cegenan tombe ke, an na xa wankiya, ke finan kittin xare ke ya, an na an kitten ɲa, an na a dangindi segenan gunne ke, a na ra noxon ŋa. Ken bire fu be ga toxo keta, o gan xawana ken ko me daŋa, yogoni tirinde ŋa ɲaana xamma, wankiye ke yogoni an ŋi walla, i na wutu segenan tombe ke, a i da na daga katta kittin daban ŋa. Yogoni xa joppene kittin comon ŋa, i da na daga katta Segena ngunna, Segenan tombe. O nan xawa na manne xa ko, salli jire ga non danŋa, o ga ku moxoni filli su walle gi dabarini. Fa in sabba al-ma, yelli ga na ɲi, salli jire ga na ŋa na jin joxu. Ala al-mirfaqi, a ga daga wutu Segenan tombe ke ya na jin joxu no ɲa yi. Hatta sala ila al-kaffi, ma jin ga dagana nan dele na, kittin xare ke raga dagana ga dele na ma kittin dagare ŋa. Ken ŋa lalimini ɲogoni daga nanti, fala yajuzu, ken nta dagana. Li'annahu ta'ala ja'ala al-mirfaqa ghayat al-ghusl. Bawana Allah, o ga na fayi kata aya ke, a da Segenan tombe, a da ɲa wanqiyen patama, a da ɲa wanqiyen patama ŋa. A ma ti nan giri non de, a ti katta no ɲa. Fa ja'alahu, yelli, fa ja'aluhu mabda al-ghasl. Yelli sere be ga na noxu be an ga xaw ɲeme ti no ɲa, an ga na no ɲa wanqinden joppe rexe. Ken bire, an da aye ngari ti moxo bande soxi. Kaza qala ba'duhum. Lalimi ɲogoni da ke ya ko, i ti an ta xawa kundu. O ti yogoni an da ken ko. Wa qala jumhurul fuqaha, xa tuwano fuqaha nin kun majorité, i fo gabe, i kun daga nanti, inna dhalika la yukhillu bi sihhatil wudu. Nan tangana daga bire, an ga na haray, an ga qinden joppati Segenan tombe, an ga da jin joxu, an kittin xare ke daga na maga tele katta, an kittin dagare ŋa, maga dangin na daga an kittin comon cusu, kitte ke sugo wanqi, i ti an ta salli jirege ke sahanta xunŋa, an ta bonondin. Illa annahu, xa gantata wo fo bane kono. Nanti ken ken ŋa no ŋa ke. Aya ni yakunu tarkan li sunna. Sere be ga na salli jirege ke moxo, an calji ke haro ga na ta mo bono, o yi ti nan de sunnan ken killen coxi. Wala ken kono do ken batte ŋa. Ken ga na dangi, Allahu subhanahu wa ta'ala, aya ke noxo ŋa xadi, a ga da yimmen xa susanden ko. O ga na ti yimmen masayinde, masayi harsa, o da arabin xallen ko, xo tini yimmen cusande ɲa. Tan kitte. An kitte xaye ke, salli jirege ke, an na an kittu ku dangindi, an ɲimme ke yintunŋa, dagante ke, an na katta an ko fenŋa, na wuta an ko fen xayi kattan tanŋe, ken bire, a ken sunnan do farla ɲa. Tanin xa koŋino. Bo o yi walla yere, nanti Allah da tanin ŋa a da i ko na i jogu fo masayinten kamma. A da tanin ŋa a di ko ni jogu fo masayinton kamma. Ken bire, a ga da ken ko na soxo fube, ken ga fe, fini be ni ga wanqini, i ya ɲi gan xaw nan tu keme, yeso ŋa wanqini, kittu ŋa wanqini, tanin xa wanqini, tanin ɲi koŋini, bana kunci kisu wanqini ya, kebe ganta wanqini keta, a bana nari koŋi, fo wanqinton palle, a ya gani yimme. Xa aye mari kundu. Aye ngari moxo be, a da fo wanqinton pilli ko, yeso a do kittu, a ri fo masayinton ko, a ya gani yimme, a ri ken palle, a da kittun tanin xa wanqinden ko ni, i ko yimme masayinden palle. Manna xande ken dabari, Allah ga da ken dabari na soxo fube xamma, للتنبيه على الإسراف في استعمال الماء فيها، لأنها موضع صب الماء كثيرا، والمراد غسلها. Wori fasari nanti, tani ku muri fo ŋa ni kebe i wanqinde ɲa ni i masayinden pe. Har ga na i tuwano ɲogoni ga daga do ken batte. Xa, a ga tani ŋa ma koŋi, ka fini fo wanqinto ŋa dome, a ga ri ko fo masayinten palle ya, Allah da ken dabari i no ra wunduwa. Katta foya, a ya gani jinŋa a utilisande. Tani ŋanqinden noxu, yogoni ra ya xenparandangini, i ga ji ke gujini. Ti ji ɲa gaben ni maxa. I na wase xutu ŋa na xundu, i ga ji ngujini. I tani kuya, i gi wanqini, ken ga ɲaana bonondinde jinda. Ken ɲa ni, bawane tani ku xa i ya ni ga ballunu ɲiɲe ŋa, xobe ngi ya kitana, maxe ngi ya kitana. Allah a kore kata komo ku ya nanti tani ku ga na ɲi hari i ga wanqini ga nta masayini. Wanqinde ke xa happu ɲa ni jinŋa de, xa maxa ji ke guji maxa ga xenparandangi tani ŋanqinden ŋa. Ku do xa na ji ke roxundi, xa na wasa gabundini, tani ku wanqinden ŋa, a ri ke moxo ayi. Ken bire, o da famu ke nanti remuriyen ken na i wanqinden ŋa, i masayinde fe. Ken ga na dangi, Allahu subhanahu wa ta'ala ga da fotale be botundey. A ti, "Wa in kuntum junuban." Yelli xa kun cilamini jama. Xa kun musafiri ganko. Soro fay ke Alla gi kono. Yelli xa ga na ɲa safarano ya. Walla xa ɲa taranoy, walla xa ɲa taxanoy me xa ga xa kani ŋa xa debu ɲimme. Salliji bane fe ga nta xa maxa de. Fo yogo ani ken ga ta xay. Ken ga n xoro salliji mbalaxu. Ken manne yelli xa ga na ɲa janabanto. Xa xay mulla xa na ngiri katta sallun ŋa, i waxatin li xa na n calli. Ha, xa maxa ro salle ke kundunde janaba ŋa xa foto ŋa de. Fattaharu. Xa na n bogu ti sonoyen kille ɲa yi. Alla da ji ɲaɲa xa danŋa sono fo. Xa ga janaba n bakka xa foto ŋa tey. Ken bire o suyetu janaba ŋa, a ga kitene killu be. Killu filli no ŋa janaba ŋa kiten tiya. A xa sababu ŋa na kite, a da janaba wanqiye ŋa jebi. Janaba wanqiye ke foso ke moxon ke ŋa, ay ɲaana ti moxoni na xati su. A na yi sunu wanqano na wanqi moxo kille bane, a xa sababu ni mogo me wure. Janaba ŋa seren kitana ti mani ŋa na baganŋa. Ken mani be ga bakkanŋa, a ra ɲaana a baganŋa ɲaxante. Daxalamuye an da fo wori, an jeli fo ke, xanuye da kita, mani n baganŋa. Xanuye an da ken cara, an ɲi an ŋa fo fayini, conconco, man xanuye ŋa gilli, mani n baganŋa, walla an do fo de me meme, na me susa, mani n baganŋa. Ke la ɲaana ɲaxante. Mani lay bakka seren xadana a yaxante fa xenxente a ga na wurdun kuyi. Mani lay bakkay. Idan mani ŋa bakkati ke kille. Ay bakka xadi ti yigo ndo yaxaren kappalle maxu. Mani ŋa ay bakkati ken xa sababu ŋa. Farsende ŋa da ko nanti, "Idha iltaqa al-khitanani faqad wajaba al-ghusl." A ti sunnandi roxun pilli ga na gamu. Yigo ŋa, i ga yigon cunnandi ti noxu kebe, a do yaxaren cunnandi rexe. Ku filli ga na gamu, a kuncoro filli de, janaba wanqiye wo jebi xamma. Hara ga na ɲi mani ga ma bagiya. Kuni kitu o gan xawoni fam, yigo ndo yaxare lay kappalle maxun dabarini. Ga na ɲi kun ga nta tu nanti wanqiyen ken ni a ta ma mani ɲa ga na bagan. Ayi, sunnandi roxun pilli, a wo setanni na lome i gamu. I ga na gamu tan, mani n bogo wa ma bogo wanqiye wo jebi. Idan ken bire yelli ga na ɲi, ku ala hali ni be ni ga na ɲi, i ga na seren kita, an ŋa mullan nan calli, an ta xawan nan calli kundun ŋa, an ga ma bogu ti senna xuye ɲa ya. A ga ni ji, an na wanqi yelli lo juru ga na i ga nta tanŋa, Alla ga nta jinŋi tilisene. Ay ku fagarini ga kuɲa bangandino danŋa. A ga kuɲa bangandino da. A ti, "Wa in kuntum marda." Yelli xa ga na ɲa xajinto xa, wotunto jangiranto. Aw ala safarin, walla ayi xa na terendeya killen kamma. Kusu, sababu ni yani, seren laga wasene, salliji regene, ti watte kebe ga ŋa, har jingana yamma xa ŋa na jike utiliser ga fo kappa ŋa tenŋa, Alla sallijin toxono. Kebe ga rini salliji ŋa ga remplacer na Alla fagarina ko kane. Walla ŋa safariye, watten ta ŋa xa safariye, mazannatu al-mashaqqa. Tampiye ɲa dingirani. I be ga na waya si an ga giranta xorexe. Alla ɲaana an ke watten ta ŋa xa jira ma, waseni ɲaana maxa. An ga salliji regene tey. Walla janaba ŋa ŋa, an ga waya siye, walla janaba ŋa ŋa watten ŋa ŋa. Kusura ɲaana. Alla to nan cono a janaba ga no kita. Ga na ɲa ŋotunten xa ga ni. Jinŋa maxa xa ŋotunte Alla nta ji utiliser. An na man dabani. O yiri na wori. Walla na safari ɲa, Janaba nan kita ŋurdun kuyi, walla n cimme, walla n dan kapalle ma kafi, xaga kille, jinta maxa. An na manne dabarini. Alla faga ke ɲa kono. وإن كنتم مرضى, yelle xa kun cilamini, xa ga na ɲa wotunto. أو على سفر, walla xa du banu be xa safariye kille xamma. أو جاء أحد منكم من الغائط, walla xa du banu be a kite xayi sereya a ga daga haju tugere xeya. الغائط، الغائط. Ay mawdi dingira maxa yanqante ɲani ɲiɲenŋa, ganninŋa joxu ga ma ɲi kaninŋa, soro ɲi telle ay ga telle fane. Ŋa moxo n daga faneya. Sere su ga soni ŋa xanne muko, a ma na daga haju tugeya. Idan noqu kebe, an ga taxunu no, an ga ŋajon tugana, a ɲana nuxu yanqante ya, kuda ŋa na taxu, yaxu ŋa nta ŋalla. Ke ya ɲa, i xosanta, ken nuxu yanqante, i xosanta a toxollo, sobe ke xamma. Walla xa du banun be, sobe dan kita. A li ti haju tugeya. أو لامستم النساء. Walla ayi kusufe, xa du banun be da yaxare meme. An ɲexi yaxarenŋa, an da meme ti saxalle maxa. Alla a da ke toxora yere, kudo, ŋarɲoŋoye be ga, golle ke be ga gasunu yigondo yaxare naxa, nalla ximpaga kenŋa, pamparana ko, Alla do xaranŋunde woni goriya. أو لامستم النساء. Walla an da yaxare meme. An ɲexi yaxarenŋa an da meme. Kene ɲande. Sere sura ke kono. Alla ke kono public ŋa jamanŋa. Alla ke kono sarano naxa. Alla ke kono xaranmoxoni naxa. Par rapport a memende ke ga do kebe. Rakkalanta boxini ke ŋa ga kono. Ke yani, xa du banun be, xa ga na, xa yexi yaxarunŋa, xa ga ni meme. A ga ni sunna do farla, xa ga ni saxalle maxu. Ndoko xaraŋe nanti, wanqiye ŋa yi gilla sababuni ŋa, kappalle maxu. Ke susu be ga giri koŋi. Sere kebe watte ɲa ga da kita. Walla a ga safariya. Walla a ga daga sobeya haji tugeya ga da dabari. Tanji walla falle bogurexe. Kebe ga bakkati noŋa. Walla sere be di kagu ɲaxare ɲa ga daxala malle maxu timeya, kappalle maxu ga sinaxa. فلم تجدوا ماء. Xa kun be ni, ku moxoni be ni susu koŋi ga da sere wo sere su kita. Xa ma ji kita ku falle. I ga su yan palle ti xay. Xa nan xawa xa na manne dabari salli waxatin xari. An tele salli kundu ɲa ba. Jintano. Walla jingano ximma salli laga ji utiliser. A ti فتيمموا صعيدا طيبا. Alla ti na wonta xudanŋa. A do hinne ti xay. Xa na dore senne, dore labante, ɲiɲe labanto, xa na kun xere xere, xa na n daga katte ɲiɲe labantenŋa, xa na xere xere, xa na tamami. Tamami ye ke xa ga ɲana, an ga sufuni be ni, an ga tamamini, an ga, an kittu ɲana, an ga kuɲa susana. A ti فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. Xa na xa kittu ɲa, xa ga ni katu ɲiɲenŋa, xa na i susa, xa yesoninŋa, a da xa kittunŋa gelli dore ke. Xa kittu ku xa ga ni katu dore ke. Ken dore be xa ga da xa kittu ley. A ɲa xobe saxey ba, xobe nta saxey, an ga da an kitte ley. An na an kitte ke ɲa, an na ɲeso ke susa tey, a da an kittunŋa, ke yani minhu kene dore ke be an ga da an kittu ku kateya. Katundi tabane, ay wo sene, tamamiye, an na an ɲeso nda an kittuncu, an ni susa ti katundi tabane. A ri riwaya ni, nanti katundi tafana, an ga na an kittun ndagarun pilli, an ga ni katu ɲiɲenŋa, an ga ni wutu baka ɲiɲe ke, an na ɲeson cusa ti kunŋa. An na illa katta ta fillandi, an na an kittun xa susa tey. Xa hadise be gari ga katundi tanin pilli kono, hadise ke ma saha. Ke be sahanten ga ni katundi tabane, a wose, an ɲeson da an kittun cudanŋa tamamiye. Ay wosene. Kitten xa ga koŋi, o ga na ti kitte, o maxa daga xence, bana tamame yengari, dore ngari, gaji ɲaran palasene. O de wari salli jire ga yanke, ma segenan tombe ɲa. Tamami yen xa, yala an tamami ɲa, man cegenan gunu ya, ma minen. Ayi, an kittin xanne ke, an kittin xanne ke, an tamami ke xempene no ɲa. An kittin xanne ke. An ta telle ma an kittin xare ke man cegenan gunna. Xo salli jimmo xa nga xencene, kundum peti. Ken bire, Allahu subhanahu wa ta'ala ku ɲamariyu be ni wacca, o ga di wori dome. Alla fa ga kono, na waye be go danga shari'a ke. A fa ga ken bangani o dan. A ti, ما يريد الله, Alla ma ra muru, nanti ga da xa ɲamari ti xa na sennaxu ke dabari ti jinŋa, ken ga ni sali jire ga ɲa ba, ma janaba wanqiye ke ya ga ni, a ga ɲa ti jinŋa, walla kuncu ga ma kite, doren ga ri, jin batten ŋa tamamiye, har sere be janaba ga ran kita, an ga ma ji kita an ga wanqini, sali waxati ga ra wa sannan tamami, janaba ke har ga na yi ganŋa, an na salli. Alla ke be ga da ke shari'a yan xande katto ya, ga do ɲamari ti ku ɲamari nta fini, o ga na fayi kattiya, ti haqqile ya xe. O yi ɲini Alla ga ke be kono yere ken bane. Alla ti i ma ra muru, ti i ga da xa ɲamari ti sennaxu ke be, i ma ra muru nanti na sitiye ya ra xa xamma. I be ga na yi haranŋo tunte ɲa ga ni, wajibi manga ŋanqiya janaba ga na yan. An xa ga na wanqani fo kappa ŋa tenŋa. Ken xote ɲa, Alla ti mo xote ra muru ta xay. Ken ɲan cigi, i be janaba ga na yi haranŋa, watten ga ŋa na jinŋi tili saga fo kappa ŋa te, ji ke toxo nan tamami. Sere be jin konto ŋa ŋa, i nta tini kartata, an ta sallini manga ni ji ya muru, a ga ɲa moxo su, an ga segana an ga yanqana. Tamami an nan calli. Alla ti da na waye ɲa ra muru ta xay, i ma muru, nanti na xote ya ra muru, na wara xa xamma. ولكن يريد, Alla ga da ke be ra muru, ken na manne, ليطهركم. I na xa sonondiya. Fonno xon cononden do sellan cononde. Hissin do ma'nawi. Kudo do manne, komen ga na ɲi gilla an ga sallini, an ga tangana Alla ya. An ga na ɲi tangana Alla ya, an ga gunda lemmaxun. An moxon na ɲa, a ga pare Alla gemma lemmaxun da. An na sono, an na labe, an do tunka ɲan cikki, an ga gunda na kattey. O suyetu duna birantaxu ke. Sere sunte an ga na audience kita, an do président ga gemme kota be. Walla député, a foro xe député. Walla monsieur le maire. Walla ministre. Walla ambassadeur. An da audience kita kudu banu be nanti kelere fulana i ti, an na le, an da yeme walla. Ken ŋa xati kane, an ga na daga joxe ŋa, Alla leru njatu ɲanno, an ga du xanxana xuppu xuppu. Ke su do manne. Jampu xampu xa sere ɲa nta an da ga gemme. An nan toilette n katu, an na wanqi manga labe. An nan ɲiran cirum baganda ŋa xanden noxo. An ni rondi. An nan kalin katu. An nan an muquni londi. An nan kufuna siren jonjole fanyimme. An nan ŋayi kan katu. A yogoye korjuga xani korosu lagi kitanga. Yogoye korosu xaraga ɲagare ɲaw na du faram poroti korosu. An da ga yile ndo fonga soro naxa. Kene pour man. Alla mbatte ani keba. Man ko ini soro ɲa nan ta fin ko ngana ɲana. An tan korosu nga lanji ba noxo nga. Alla ken pinko ŋemma soxole nanti mangane koyi na montere duna dun koɲa. Alla ga no tanga du koyen do wosuyen ŋa. Ken bire, Allahu subhanahu wa ta'ala da jomun do xeeri ɲa ra murutoy. Yelli ga na ɲi o ga na ɲi telle, o do duna dunko ga gemme, sigere xengi maxa bireye ke ya. O ga du prene, na du moxo ngomundi. O go kelinin kato, o go neti kolenin jokuduya. Kuro kesu o, amma xa daga yaxen ga sakora nga foya ganta gemme. Même moxoni o ga na yoga sikki kata kamanen ŋa. A ke ɲa ga ni Malikul Mulk, maranon cu marana. An ga na yi gilla an ga sikki, ken ga da ɲamarti fu, an ga ken kinni. A xa sere ga na yi ron salle ŋa nda an kama ngunda le maxuno. An do yirame su an cikki kata Alla. An pate ŋa maxe ɲa ɲaani, an do ken ga sikki kata Alla. Sellan maxe ndo fonno xo maxe. An do ken ɲa cikki kata Alla. Alla da ra muru i no o labandiya. O na ɲa parantoya Alla gundalle maxunda. وليتم نعمته. Kafini ken ŋa Alla ye mulla xadi i na, i neema be i ga mulli na ɲa ŋa xadan ŋa, i na timmande xada. وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Kudo i neema ke i ga be i ga mulla nan timme xadan, i ga na timmande xadan, xa na ɲa komo ya xa ga Alla kufana. Xa sogon kite en palle, xa na Alla mama, xa na baraka soxundi. Idan, o ga na fayi katta ke aye kundu, o ye ɲini, Alla ga ti kudo i ni neeman timmandi xa xamma. Ayu kubeni ga dangi toya aljuma danginte ke. Allahu subhanahu wa ta'ala a ga da fube bangando danga kunŋa yu noxon ŋa. Ken ni Alla ga siro danga ti, duna nema be, a ga da duna nema be, a ga da ɲoŋo da, a ri ke aye lenki dina nema. A da ken xa ɲoŋo da, na wutu gille a ga ti, اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم. Allahu subhanahu wa ta'ala, a ga da yiga fo liŋu, yiga fo senno, ga di i yigeyen do dumu nafanden de nindo danŋa, na li kitabi ganko, i yiga foniŋa, i xursindi foniŋa, ni xa de nindo da, no xa yiga foni ndo xursindi foni de nindi da, ken cu falle Alla yille xadi nan na manne tane de nindo da, والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم. Alla da mumini yaxari ŋoro tanganto ŋa bakka jeni. Alla da daxalemuye ŋa a da killen de nindo da. Kattiya. Ken dunan nema. Alla ga fonnan cira xo dan. Alla ri ga da hore yaxarin tanganto ŋa bakka jeniye ŋa, a ga da kun ɲexiyen de nindo da ŋa moxo be. Kitabi ganko ku. Aya gani Tawratan do Injilin battano. Soro be ni ga kun killen kamma. I xa i hore yaxaru. I hore yaxarin tanganto bakka jeniye. Alla da i xa yexiyen de nindi silami ɲugunda. Bisarto gana i futtanpo ni bagando gani kiniya. O nta futtanpo ke, o nta xalisi ke kiniya ti, ni musu ale to di nan coxo di nan jeni. Alla da ken bangando danga kunŋayu. Kunŋayu su Alla no a siroye be ga da ɲoŋo danga ken ga ni dunan nema ga di i da nindo danga nan to na dumu na fati. Ke aye lenki, a da dinan neman xari kato ta xay. Aya gani labaye, sennaxu, batiye. Alla da ken bangando danga ku ayu xa noxondi. Ken bire, o na ri katta xaya ti fi xore. Ke aye kundu, be o ga da xara. Aye kena aye xore xore ya. Digamu be ni go ma xo ga muloni ko, o na kun xara go ni kafume o joya, kenge fa gilon to ya buru, insha Allahu ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala, aye kebe o ga da xara kundu sora ke aye tumundi ŋana aya ya. Allahu subhanahu wa ta'ala a ga da fube bangando danga aye ke noxonŋa, o ga da kubeni xara, o ga di wori, o yetini xasu su kafumantenda, xabeni go terinkana, nanti هذه الآية عظيمة. Be sunatu, nanti ke aye be lenko xaranŋi ga xamma, aye xore an ke aye. قد اشتملت على أحكام كثيرة. A da kite gabo gabo, a da kuɲa kafume. A da kuɲa kafume. نذكر منها ما يسره الله وسهله. Kun kitu gabo be a ga di kafume, o na foko xadanga bakkiya kebe Alla gana a na wondo da. أحدها. Kitu kubeni aye ke ga di kafume, i du banu be, aye gilliya, أن هذه المذكورات, nanti ku fo fi koŋinto be ni ga koŋi aye ke noxo. فيها امتثالها, nan cigitiya, nan cigitiya, gollu ɲageni, saljirege, tamamiyu, wanqiyu. Oya, ku be ni ga koŋi, oye famunu nanti koŋe ke, Alla ga kebe ya murunu, ti koŋe ke kenni na, iya xiɲa bagandi, nan gol ɲatiya. An da golle ŋerti kuye de, من لوازم الإيمان. A na gilli limanan kaxu, mpi sitinto ɲa. الذي limanan kaxu kebe لا يتم إلا به, a ra ganta timmene ganta ti kubeni, i ga gilli limanan kaxun cita dunŋa. لأنه bari ku gollu beni wacce ngadi ko nanti na gilli limanan kaxu ɲa, limanan kaxu lanti timmene i falle. صدرها بقوله. Alla da kumpini katta garini a gi ko a di joppati Alla dale ɲa ga ti, يا أيها الذين آمنوا. إلى آخرها. Ma katta aya lagarenŋa. A da koni gangu. Katta garini katta kun gollu be, o ga ti nan cigiti a na gilli limanan kaxu ɲa. A da mumini ɲa gangu, parce que kuna mumini gollu ɲa. Sere su mumini gana ŋa na ku dabarini. I be gana ɲi ku dabarinde ŋa ŋa ma haju kitima. Mumini ya fatani. Alla da mumini ɲa xiri. A wureni ya xa kumbeni gani mumini ni. اعملوا بمقتضى إيمانكم. Xa na ŋoliɲa ti xalimanan ka xun kitiri fo ŋa. بما شرعناه لكم, ti fo ŋa, o ko Alla ga da sharia xa da. Ken ni baane. Ken ni kiti baane o ga wutu bakka noxo. الثاني, fillandi be o ga xa wutu xadi, o ga na sigi ayu ku noxo o ga famun. الأمر بالقيام بالصلاة. Ɲamariyen ŋa aye ke noxo ŋa nanti komon nan xawa nan cigi ti sallen ŋa na dabari. Muslimaxu ke gombo ŋu ku karagi noxo, a ya ni muslimaxu ŋolluncu fo hamminte xoore, seda safon pilli falle. Idan nan cigi ti ken ŋa, ɲamariye ɲa li ken ŋa. لقوله, Alla dalen da, إذا قمتم إلى الصلاة. Alla xibar nanti yelli xa ga na hamminta, xa ga na giri katta xay sallin. Xa ga na giri katta sallen ŋa, أي بقصدها, ta xere xere ŋa, ونيتها, a da anniye. O da ke ɲa ko nanti yere anniye ke, aye ke kalima noxo. Fi sikkandi o ga wutu bakka noxo ŋa comme kite. الأمر بالنية للصلاة. Salle ɲamariyen ŋa, a ya sallanu n kamma, i na anniye ŋutu. Golle su nta sahana anniye gante. Idan, ga ti إذا قمتم, o ye walla nanti ɲamariyen ŋa ti anniyen ŋa sallen da. Alla aye ke ga ti, إذا قمتم إلى الصلاة. Ken bire, anniye ke fati golle xote de a ga da wuno togoɲinde baga de. Ama ken baga. Na an ga na ɲi nanti tama, an ga na ɲi fo ŋa anniye, manga na an karawati ɲa siti. Manga na ɲirame ya ti, manga na ŋuno ɲa siti. Manga na ŋunon togoɲi. Manga na ndolo kitun torotoro. Ta anniyen ŋa nene golle feti. An na mira nan condo me ɲa, anniyen na sondo golle ɲa. O xa ya xenŋa i wacca harsa, soron do ko i do ko, tuwanon do ko, xa soro yogo ni o i kunti, xunga mamu ga mbara, ndo ke an damu. O sare ke ya xamma. Xore, a ma ɲa, silamaxun do dore, ndo dinkoye, ndo baraxatoye. An xa ni gol ɲaŋa ɲimme a da. I ye muli nan de mangollu ŋa siro moxo, an xa dura ga na ŋa du faqitan baka soron ba. Yogoni no ŋa harsa an ga na sigi karaŋa, i na salle ke anniyena, i na ko tinene. Yelli farla ga ni i na ko. Farlancallu ku yirige ŋa ke yelli karago ga ni. Naxato ga ni, laxasara ma futuro, laxasara ɲa ga ni, ma salli fana ɲa ga ni, ma suxufo ɲa ga ni, i na arkanu ŋa kenko. Yelli suxuba ɲa ga ni, fillo ga ni i na ko. Futuro ɲa ga ni, sikko i na ko. Yogoni ye hari salle ke arkanu ŋa ke i kon. Farlanŋe ni na ko. Yelli almami ɲa ga na an na ko. Almami farlanke ɲa ga na an na ko. Ken bire, ke su ma jare, an ga wa yogo ya ti, نويت صلاة الظهر فرضا مأموما أربع ركعات لله, i na ti الله أكبر. Yella ga na ɲa, an ga ma ku ko, Alla ga nti tunu, mangandi ko. Man nan an ga ma ko tan xa do dattin ko. An na ti, ke kota fulana do, ke datti fulana do, ke lere fulana. Yella an ga ti ya ke ta an ŋa suwa kono. Maxa sigi ku bane. Ibn Baz le ke ɲa ko a ti sallana gabe no ŋa katta ga hari ro ne sallen ŋa. A da la butundi ti bideni 10. Bideni 10 na la butundi ti ya. Ken bire anniye, golle su nta sahana anniye ŋa fe, mais anniye ke a na manne. An ramuru ye ŋa ti fo ke dabarinde. Na miran condo me, waxati ke ga na ri, an ga kutini baka fofo an ga ɲi, an ga saliji ŋa, préparation ŋa, an ga kun ŋutu, an ga rona noxo, an da le pumboy, an cigi katta Alla kimbak, an da kimbakal, ke su manne. Anniye ɲa nda ŋutu na ley, a ximpanne ke a tan. Idan, anniye ke ne ke ya, an ta ko nan nene ŋa, an ɲimmen ta muku sakka na mugundi sare. Sondo ngolle ɲa ni anniyen ŋa. Naxatandi ŋa, kite naxatandi bo ga wutu baka aya ke noxo, aya ni اشتراط الطهارة لصحة الصلاة. Aya ga ni salle a sahantaxu, ay gilla shartini ŋa sennaxu. Ha, Alla da ken ko aya ke. Salle ŋa de kudo anan kate ɲana fo sahante a ga regen. Sennaxun kamma ande. لأن الله, bawana Alla ya, أمر بها, Alla ɲamarin ti sennaxun ŋa, عند القيام إليها, katta an ga gilli katta salle ke. والأصل في الأمر الوجوب. O xayitu nanti ɲamariyen ŋa amana leslinŋeni kebe wajiba ku ɲani. الخامس, kiti karagandi be o ga wutu baka ayu ku noxo ŋa, أن الطهارة, nanti sennaxun ŋa, لا تجب بدخول الوقت. O ti salli, an gilli sallen cahaye ŋa jibi ɲa de. Xa, o yi tini xa danŋa, sennaxu kebe, a ga gilli sallen cahaye ŋa jibi, a sharti, a ma wajabi ti waxati loye. Nanti, a ken xa de gilli waxati ŋa ro anta ga wajabi. لا، وإنما تجب, a wajabini kambere, عند إرادة الصلاة. An ga na daga mangare salle ke dabari nderre mur. Kin ga xati an ga nta xawa, rono salle ke sennaxu ga nta maxa. Xonta tini i sallifana ŋa ale yere na ke a joppene ke ya. Ken ŋa xatina maxa ɲi de salla xo gantama. Non, waxati ke ra rini me salla xo gantama. Xa salle ke ke remuri ŋa xati. A na ɲa an ga ra dabarin salla xo ŋa ɲaana amma. Naam. Kiti tumundi, أن كل ما يطلق عليه اسم الصلاة. Fofo, i ga salle toxo kono a ya. Fofo ga xirini salle. من الفرض والنفل. An bana ken calle farla ni ba, wala nafila ni, وفرض كفاية, wala farle be geni. Soro ga na sigite ya. Ku be ni ga ma tawe a xenu xamma. Ke yani fardu kifaya. Xo, وصلاة الجنازة, xo bade furun calle. Fofo toxo ŋa ni salle ɲa yi. تشترط له الطهارة. Salle ɲa geni, a ga katu xirini salle ɲa toxon ke, sennaxu, ke be ga geni sallen cahayen carti ŋa, a xa carti ɲa ni ken ŋa. Bane salle ɲa na xay. حتى السجود المجرد. Hari sujudiyen ɲimma duronde a bane, a na yanta salle noxonde, sujudiyen duron ŋa, عند كثير من العلماء, laliminin po gabo noxu, كسجود التلاوة والشكر. Xo, an ga na yi xaran, an ga na ri aye be, an ga xo sujudini, a do Alla kufanden sujudie, i yogoni daga, nti hari ken ɲa, an xawa na ɲi sennaxu ŋa maxa geni, salli jire ga yen na ɲi a ga maxa. Kena kite tumundi ɲa, o ga da wutu baka ayu ku noxo. Kite ɲerundi be, o ga fi ɲerundi be xa wutu, o ga na yille kata ayu ku ya. A ya ni, الأمر بغسل الوجه. A ga ti, فاغسلوا وجوهكم. Aya ke a ri no nanti, xa da xa yeso ni ŋanqi. وهو ما تحصل به المواجهة من منابت شعر الرأس المعتاد إلى ما انحدر من اللحيين والذقن طولا ومن الأذن إلى الأذن عرضا. Ken bire a tono yeso ni ŋanqi. Manne toxon ni yeso. Alla ga tona wanqi. Wona yeso nti a jingen na min, a fatama, a xempe min kamundo, na wutu kammo katta wuredu, a do balloyen kara. An ga na yeso mugu, a ya gani kebe, an ga talangono tayi, fonŋa. Ken ɲa ni yeso. An ga talangono ti, an giya kebe fonŋa. Yeso ŋa keta, a wutini a jingen na minna, na wutu gilli, an ɲimme ɲintun njoppere xe. Tantanŋon banŋe. Wono do algete al mu'tad, parce que an ga yogo wala waca, a tanŋe ke yimme yintu ŋa yi. Mais tanŋe ke yinten taxaw baka tanŋe. A ga ti al mu'tad xadi, o na maxa famu, mana yinten ŋa xaw joppene noxu be tanŋe nda ŋa, a do yimme ŋa jingi noxu be. A ga ti al mu'tad, wono do kebe gani lada ɲa, yeli yinte ga na daga bogu tanŋe na xane. Yimme nompe, walla yogo yimme ŋa, yintu ŋa, i ma bogu tanŋen kamma, i daga ma yimmen na xane ɲa yi. Xo tellelle ŋa kubeni, yimmen na xane yinte daga joppe ti no ɲa. A ga ti, فاغسلوا وجوهكم. An ga na ɲeso ŋa, an ta sege na ɲimmen kamma, xa ŋa tele ma noxu be yintu ŋa joppe an da ti no ɲa. Yere na ga ti al mu'tad. Yeso ŋa keta, kudo nan kata a xarunu, a jinge, yimmen ɲintun bogu rexen geni noxu be ladan ŋa. Ken ni an tonŋu ɲa ya, an tonŋun kamma. Na wutu gilli non de. An ɲimma ɲintu njoppere xelle sili non ŋa. A do tanŋe ŋa jingi noxu be, ken ŋa yanqana. Ke yani, a ga ti إلى ما انحدر, katta yanqayen ŋa, a do wutu kammu ɲa ya, yimmu ɲintu ŋa joppe noxu be, an do ken na yanqa, an tonŋo ku xamma dagana, an ɲa xo ku, an kitte na xufi xamma, ya xo ku, yeso ŋanqinde, a na danga an nuxunne, a na danga an comon potonŋa, a na dangi a ti ma an cinxunpilli. Cinxunpilli mana na manne, Alla xe kan ga na wuɲi, Alla xange ba ke, kammu. Kammu ke, ken na lihiya, wuredun na lihiya, gebu ku mana, Alla xe ka a wuɲi ke da taxe ke. An ga tun nanti taxadun pilli yani. An ga na i kafume i na taxe, an ga ni bogume i na wuɲi. Idan ken bire, i ga na ti yeso, na wutu gilli kammun ŋa, an ɲimma ɲintu ku joppe noxu be, yanqana. Nan daga wara ma, Alla xe kan na dangi, an na ri mancinxe, an na dangi mancinxe ke. Mancinxe ke ga ɲame noxu be. Ke su a toxoni, yeso ŋa, giloyen noxu. A giloyen ɲa ni ke. Yeso na ke ayi, giloyen noxu. Ken bire, balluyen xa noxu. Balluyen noxu. A yani, toro katta toro. An ke toro, nan daga wara ke toro bane, fofo ga kuna xanŋa, ke toxo ɲani, Yesu, Alla to na kisuwa wanqi saliji noxo. ويدخل فيه, a yi rono Yesu ke wanqinde ngolle noxo ŋa, sufuni, i yani المضمضة. Bano gari Yesu ko keta, a dangi raqe, raqen xa, a yi gili saljingo lungu na an kitten ŋa na jingo ba, na ran kitten ŋa na ra laqe noxo. Raqe ke xuju xujunde. A yi rono Yesu ŋa kinde noxo. والاستنشاق, a do na jin curoba noxun boto ŋa. A yi rono ken xa yi rona noxo. Kullo na noxo ŋa ti kankara, sunna ɲani ken ŋa. Parce que ku sufuni, salijirege noxo ŋa, kunta gili salijirege parleni, i ni gili salijirege cunnani ɲa. Kun xa, ويدخل فيه الشعور التي فيها. Yintu be ni ga an nuxun ne ke xa, i xa yi rona noxo ŋa. Na jinŋa na rondi i noxo ŋa, i rona noxo. لكن إذا كانت خفيفة, yelle ga na ɲi yintu ku, yintu kasa pugu fe, mana na wutu gili sinqe ɲintu. Na lawara noxu ɲintu. I ga na ɲi i me yu ɲagani, i kasa pu fe, diga fe, a gabe gabe fe. فلا بد من إيصال الماء إلى البشرة. Ken bire, yinti way way yinto ɲa ga na ɲi, jinŋa la budda a nan jofe an paten ŋa. An ɲintu muluku, an ɲintu ku, i na mulo a ma, muleyen ga jofe an paten ŋa yintu ŋure. Yelli yintu ku ga na ɲi, yinti gabo ga fe, yinti kasapu ga fe, ken na sharti ɲa. Naam. وإن كانت كثيفة, xa yelli yinte ke ga na ɲa yinti kasappe. Nuxunne ɲintu ɲa ga ma sinqe ɲinte ɲa ga ba, diga ɲa, a kasappe ɲa, a gabe ɲa. Yinte ga na ɲa ken ŋa, اكتفي بظاهرها. Ken bire, wasaduye ɲaana, xenpeye ɲaana ti yintun cellanŋa ta, yintun kamma. An na an kitte ke danginde, an cinqe ke, an na moseyta. Xa yinte lamanu ɲa ga na, an na xawondini, an nan kittindoro mullo, an cinqu ku yintun noxonŋa. Ma an cinqin xottenga mulo. Xa yilli yinte kasappe, kasappe ɲa ga na, awo seytan an na, an maseyinde ŋa, an na wanqinde ŋutu, an yeso ke, an da na yanqa, man cinqe ŋa, an na moso. Yintu ku kamma, ken ŋa, ay wo seno, ken ke xa famunu a noxo. الثامن, kiti ɲerundi be o ga fube wutu aya ke noxonŋa, aya ni الأمر بغسل اليدين. Ɲamariyen xari ti kittun pilli xa wanqinde. وأن حدهما, nanti kittu ku filli wanqinde ŋa salijirege ke, i fata mando, i jingen ga ni noxu be. Ken ni minna, إلى المرفقين, katte noxu be o ga xilli segenan tombe, walla segenan gunna. Wanqinde ke ma a fata manna ma no ɲa. O do ko xadanŋa nanti, yala segenan gunna ke, tombe ke, ay rono wanqinde noxo, man toro a noxo, ulama uni ŋara yu ŋodi ko xada, xa kebe ga ni fo sahantenŋa, an segenan tombe ke, a rono kittu ŋanqinde ke noxonŋa. Naam. A rono wanqinde ke noxonŋa. كما قال جمهور المفسرين بمعنى مع. Xo, o ga da ko moxo be, fasirindanon po gabo, i da ila ke fasirin mana ɲa ma'a kafini. A mana ŋa nan kittu ŋanqi kafinan segenan tombe. I fasiri ke ya. كقوله تعالى, xo Alla dalenŋa, Alla ga ti, ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم. A ga alyatimu ku xorondano, alyatimu ku naburu ku be ni gi kittun. A ti, xa maxa xa naburu ɲiga, xa maxa i naburu ku yiga katta xa naburun, ni yiga katta xa naburun. Yere kundu, wajibi ke ga ni kebe. Ma'an, xa maxa yiga kafini xa naburun. نعم. ولأن الواجب لا يتم إلا بغسل جميع المرفق. Yanti kebe ga ni wajibi ŋa kittu ŋanqinde, a ra nta timmena abada ma segenan gunna ke, segenan tombe ke, a xa ga ro kittu ŋanqinde noxonŋa. التاسع. Kiti kabundi, الأمر بمسح الرأس. Aye ke do ko nanti, salijire ga nan na i yimmen xa a na xa susa, ti kitten ŋa na masay. A da masayinden ko. Tammundi ke o ga fube wutu ken ŋa, masayinde ke noxo, tammundi ke, kit tammundi ke. أنه يجب مسح جميعه. A ɲimme ke yimme muma. A suwa masayinden na wajibin ŋa. لأن الباء, bawo na ga ti bi, ga da ba'u ke, a ga da ro yimme ke be ga susene. ليست للتبعيض. Amanan pati a gari pour yogo ganka xuɲa. Xo a ɲimme ɲogo. Xo a kara wala parti. Yogo ŋi ko. Américain. Wa innama ba'u ke mana ŋeni fubere lil mulasaqa. Ari a kudo na nan bisi aya, nan tukke aya. Kimbire, wa annahu nanti ya'ummu al-mash bi jami'i ar-ra's. Anna susande ke, anna logo na ɲimme mumanga. Ke yani wori ko xada Imamu Maliki, a kenda yimme ke susande, a tan xawa ana yimme ɲinte mumancuwa logo. Imamu Shafi'i ke maɲa wajibiya. Ati yimme, an gana a parti yogo susa, parti yogo susa ne ŋa ma jofe aya, ay wosene. I yogo ni daga nanti, an gana ɲimmin taxandi, taxandu naxati, taxande naxatandi ke bane gana suse rek, ay wosene. I yogo ni daga nanti, an taŋa dun tore ke, mananga an taŋa jambe ke kamma, yintu be ni ga an taŋe ke kamma, an gana numbana ɲa an kitte ke xawa, an gana josino ŋa ay wosene. Xa ke arawi ɲani ado tuwaxuni, ke be gani fo saxanten ŋa, masayinden na yimme mu maɲara gana ga a logono. Sere be gana saljire gana na xawanna ke ɲa dabari. الحادي عشر, 11ndi, أنه يكفي المسح كيفما كان يديه، أو إحداهما، أو خرقة، أو خشبة، أو نحوهما. Nanti, ay wosene ti masayinde kebe, i ga tona dabari, an kittunga, i ga katu ɲana position su ado moxo su. Allah ya an kittun pilli su ɲana, an ni deni dome, an ɲimme ke, an na i masay tay. Allah masayinde ɲana, ti an kitte bane, an ke kitte kundu, Allah ya kitte bane i me ɲana, an ga an ɲimme muma masayinte. Ama wajabi nanti man kittun pilli su a ga ɲa an ɲimme ngi naxa. Kitte bane ke Allah ya an ɲimme ke mumancu rawangana na masayte. Naam, kella wa sahan. Awa sahan. لأن الله, bana Allah, أطلق المسح. Adaba, ada susande ke logo a, ama xaru, ama siti. ولم يقيده بصفة, ama duran xere xere ti maxankuto ya do moxoye nanta a ɲana kunduɲa. فدل ذلك على إطلاقه, kembe rono toxo logoye ke do yirwaye ke an ga katu ama sayini ti masayindi moxo su. I yogoni daga yimme, i ti awa sahana har gana ɲi an kitte ga fe. An kitte yimme ga fe de. An gana lambure ɲa wutu. A xaye ngani. An da an ɲimme ke, an da mosotey. An kitte ke yimme mama bisi an ɲimme ke. An da lambure ɲa ro an kitte ke. Walla gangan kitte ke, a xaye ngani. An da an ɲimme mosotey. I ti awa sahana. Walla an da sollen xawondi. An da an ɲimme nga, an da susa an ɲimme ke mumanga, i ta wa sahana. Bana Allah da logo a, ama xere xere ti maxankuto ti golle. Kiti 12ndi, أن الواجب المسح, nanti kebe gani wajibinga, kenna yimme ncusande ɲa. Ken ɲa nkoŋi an ɲimme ncusa. فلو غسل رأسه, an ga daga an ɲimme nga, anti, ida susande ɲa ko. Ndugun kena robinet ŋure du bana tan na robinet ŋuɲi katte ni ɲimme ŋanki. Sere be gana ken dabari. An gana ken dabari. An man kitte mbogutanda an ɲimmen kamma. An kenda jiɲa robinet ɲa wunita kitte ma danga kamma. An ɲimme ke ken cu yinten cu xawo, man ɲimmen xotte a su xawo. Kamma a su satan an kitte. لم يكفي. Kemma wose de. لأنه, bari ken cere gere golle kerbe, لم يأت بما أمر الله به. Al amari ti fonga kebe Allah ga da ɲamarte. Kembira Allah ga da ɲamarte kebe liti kenya, an gana ɲimme ŋuɲi robinet ŋure, amman kitte yangara, an ɲimme masa, an kenna ɲimme ŋankiya. A xa to oni susa, oni masayya. Amma ɲimme masay de. Amma sali jerege de. الثالث عشر, 13ndi. الأمر بغسل الرجلين إلى الكعبين. Tani ku xa xibare be ga koŋi aye ke. O da wori, nanti tuwanu ɲogoni ti a gari masayinden palle a tanin xa haqqe ni na masayya, i nan cuseya, wanqiye fe. O da bangandi xadanga nanti muri fonni wanqiye ɲa. Tani kunta masayini de i wanqiniya. Katta alkaban xottuku, xottu banganto xoro ku filli. ويقال فيهما ما يقال في اليدين. O ga kebe kono, tani ku xa filliya, woni kuɲa ko ono kittun pilli. O ga kube ko kittun pilli, woni a kon tanin pilli. A gani, xottu kube ni filli ga, an tandaba ke kamma, karankare ke do tandaba nga daga tukke me noxu be. Kun xottu xa, i xa rono, tani ŋa n xinden noxo ɲa. Xo ga ti segenan tombe ŋa rono, kittu ŋa n xinden noxo ŋa moxo be. O na ken xa famu. 14ndi. فيها الرد على الرافضة. O ye walla aye ke a da Rafida ballano. Ku be ni ga bara Alla di fare a do sahabani ŋa. I ga gili Shi'ani ŋa, a di yillandi. I ga kebe kamma a di yillandi. على قراءة الجمهور بالنصب. Jumhuru xaranŋe ŋa, a ya ga ni Rafidanin ku ŋa i da wa arjulakum, fataha ke nda kono ŋa yi xaranŋe ŋa na fataha ke, bogu lamun xamma na a ɲa kasara ɲa. Jamhuru da xara bin nasbi ti fataha ɲa. وأنه لا يجوز مسحهما. A ya ga ni Rafidanin ku ti tanta xawa wanqini an xawa susene ya. Bana ri yimmen cuse en palle ya. Rafidani xa jamhuru ga da xara wa arjulakum bil fathi, inta susene i wanqini ya. Idan ken bire, ke yani fube, a ga ni wajibi ŋa tanin xa haqqen ŋa. Kite 15ndi, فيه الإشارة إلى مسح الخفين. An ga na ɲi, an ga xuffini londi, sennaxun xamma, salijin xamma, wala suseti xoto, a yi dagana, an na ŋasi bagandini, salijin ga na har bono, i ga nta ŋa, Alla ya masayindini xamma. على قراءة الجر في وأرجلكم. Ken bire, soro be ni ga da jarre ke dabari lamu ke na xara kasra ŋa, i ti ken bire Alla ya masayinde dabarini, an cusetinin xamma, wala an xufini, fatantoppunin xamma, وتكون كل من القراءتين محمولة على معنى. Ken bire, xaranŋu ku filli su, ti fataha a do kasra ke, i su o ra imanini ŋutu, o gi yilanni katta kitu ya. 16ndi. Kiti 16ndi, الأمر بالترتيب في الوضوء. A ya ga ni ɲamariyen ŋa, o ye wutu aya ke noxon ŋa, ti manne, a ya ga ni sufuni ku mere batunde. Salijire ga yenŋa de, Alla ga di sufuni ku be ni ko, ga di ko i ga me batta moxo be de, an xa ga na salijire ga ne, an ni mere batundi kundu ɲa. لأن الله تعالى ذكرها مرتبة. Bana Alla di ko danŋa i mere batunto ɲa. An xa ga na ɲi mulla an nan calli jirege, an ta dabarini 30 yonkillinŋu, an ni dabarini tallaga tanna dabari. Ken bire fayi ka tallaga di i ko moxo be. A di mere batundiya, an xa ni mere batun. Maxi i jogum, i dangindi me kane, an ga i walla me falle kundun ŋa. O ye ken xa wutu bakka a noxo. ولأنه, bari Alla ya, أدخل ممسوحا, a da fo masayinte rondi, وهو الرأس, ken ga ni yimmen ŋa, بين مغسولين, مغسولين, fo wanqinto filli do fo wanqinte naxa. A da fo masayinte ro i do me naxa. ولا يعلم لذلك فائدة غير الترتيب. Ken bire, o nta fayida su kitana na kini xay, ganta o ga tini Alla ga di ko moxo be, a da xanu i no xaranŋundi gollu ku ga me batta moxo be ya. Ken ga na ya ga fe, ku be ni ga wanqini i na tukke me, ke be ga masayini a ga nta wanqini a na ri falle, me xa Alla ga mi i dabari kundun ŋa, ga di dabari moxo ke be a wureni, in xawo i na mere batu kundun ɲa. Xo a ga ri aya ke ya, moxo ke be. 17ndi, a yani kiti 17ndi, o gi wutu baka ayu ku noxo, أن الترتيب مخصوص بالأعضاء الأربعة المسميات في هذه الآية. O ga da sufuni ku mere batuntaxu be ko, ti wajibaxu, ken mere batuye de, a na sufuni ku naxati ya naxa. Ku si sufuni naxati be, i ga koŋi aya ke. Kun sufuni naxati, i na kanŋa, yeso ɲani. A do kittu, a do yimme, a do tani. Ku naxati, an ni mere batundi kunduwa. Wajibi ɲa an ni mere batundi kundu. Xa an ga na ɲa an ga mi mere batundi kundu, an da joppati, Alla ga ɲeme tundi xube, an ken dan tanin pina wanqi. Alli an dan ɲeso ŋanqi. Alla an dan ɲimmen cusa. Alla an dan kittu ŋanqi. An di jaxase tan. Amma salli jirege. Wajibi an na ku mere batundi me kunduwa. Ku sufuni naxati. Ku ni gilli salli jim mparlani ɲa. An ni mere batundi ni kunduwa. Ke mbire mere batuntaxu ke, a na ku sufuni naxati ya naxa. وأما الترتيب, xa mere batuntaxu, بين المضمضة والاستنشاق والوجه, ga mere batuntaxu be, gan xawa ɲana, Raqqen xuju xujunde, a do jin curubanden ŋa noxunne, a do i do yeson naxa, أو بين اليمنى واليسرى من اليدين والرجلين, walla na mere batuyen do ndabari te, kitti te, a do kitte nogen naxa, a do ta teyen do ta nogen naxa, il faut ko ni mere batunde me kunduɲa, فإن ذلك غير واجب. Ku sufuni mere batunden pati wajibi. Allah ku kandana me kane. Hara ga na yoga sali juketu nan toga dabari moxo be de. Hara nga ma ku sufuni mere batunde me kundunga. Bana mere batun ta xo ke fati kuna xanga wajib. An ga mi mere batunde me xadi, a wure fati an calli jimbononte ɲani. On ta ti nan calli jimbononte ɲani. فإن ذلك غير واجب. بل يستحب تقديم المضمضة. Xa fube o ga kono xanun ta xuɲa kamma geri. I da xanu an na raqqin xuju xujunde. An na kempina kanda. A do nuxunne ncurubande, an na kumpina kanda على غسل الوجه, kattanga yeso ŋanxini. An na kufina kandana, an na ri yeso ŋanxi, xa an ga na yeso ɲimme wanxi. An ga na ri ku dabari a falle, on ta ti na an calli jimbono de, xa fo xanunte. An na Allah ken xuju xuju, an na nuxunne ŋa, an na jin curube, an na jin konko bakkey, an na kufina kanda ya yeso ŋanxinden nkane. Xa an ga na yeso ɲimme fina wanxi, an ga na duguta, an ga na ri ku ɲimme dabara, a ma bono. A xanunte ɲana xadi, تقديم اليمنى, an na teyen kanda, على اليسرى, nogen kamma, ken ga ɲa kittu ɲa teyen ŋa, an na kanda noge, tanin xa karanga, an na ta teyen kanda, an na fina wanxi kattanga ta nogen ŋanxini. Xa an ga na ŋa ma ken ɲimme dabari. An ga na kitte nogen pina wanxi, alli ta teyen, kitte teyen ŋanxi. Alli an da i faraxu, basuntey. وتقديم مسح الرأس على مسح الأذنين. A xanunte ɲana xadi, an na an ɲimme ncusanden pina kanda, kattanga an torunga an gi susana. An joppe na ɲimme ɲa, an na ran torunga. Ken xadun ta xuɲa de. Xibe ga na joppi torunga, Allah ɲimme, an calli jimma bono. الثامن عشر, 18ndi, kite ɲa ga no ga wutu baka ayuku, الأمر بتجديد الوضوء عند كل صلاة. Na sallijin kurumba xundi salle su waxati. Farlan salle su waxati ŋa, a xanunte ɲani. Har ga na sallijin ga ma, har na sallijin kurumba xundi, a sire ɲani. Oy ken xa walla, ɲamariye ŋa xa xamma. Naam. التاسع عشر, 19ndi, الأمر بالغسل من الجنابة. Ɲamariye ŋa ti janaba wanqiye. A sababu ŋa na gasu ti sere ŋa. Ɲamariye ŋa n xamma, nan ta an ta xawa ŋa sallini, an ta xawa ŋa batiye be, a sahaye ŋa a ga gille labaye, an ga ken dabarini a na yi janaba ŋa. Wajiba nan xawa janaba ŋa xiniya. Oy ken xa kite ŋutu baka, aye ke noxo. العشرون, kite 20ndi. أنه, nanti, يجب تعميم الغسل للبدن. Ken bire janaba wanqana, an na jin logondi an paten muman damma, ken ŋa wajibi ɲani ken ŋa. Janaba wanqana, an na jin logondi an paten muman. لأن الله, bana Allah, أضاف التطهر للبدن. A da labayen ŋa, a daga a sembe na tukka fate ɲaya. A daga wanqiye ke, labaye ke, be ga kite ti wanqiye, a daga ken tukka fate ɲaya. ولم يخصصه بشيء دون شيء. Ama fate ke raga na xere xere ti foya, noquye, noqu ga fe. Ken bire fate muma ɲani, wanqiye na fate cuwa xam. 21. Kite 21ndi, الأمر بغسل ظاهر الشعر وباطنه في الجنابة. Ken bire, yintu i sellandi fo noxo, ni wanqi janaba, janaba noxo. An ga na janaba wanqini, an yinten cellanda fo noxo, an na su wanqini. 22, kite 22ndi, أنه يندرج الحدث الأصغر في الحدث الأكبر. Nanti xosonin pilli ga na ri ga da me ɲa an ŋa. Xoso tugunne. A yolene na lo xoso xore noxo. ويكفي منهما عليه. من هما عليه. Ken bire sere be ku filli su ga ŋa. ويكفي من هما عليه. Sere be xoso tugunne ndo xoso xore su ga ŋa. Ay wo sene bane, أن ينوي An na anniye. ثم يعمم بدنه, an na ran pate ke keta, an na logo ti ji ke be an ga wanqinte, a nan paten cu kiɲa. لأن الله لم يذكر إلا التطهر. Bana Alla ma fofo ko ganta an na labe ata, an na ŋanqi. ولم يذكر, a ma ko xari أنه يعيد الوضوء. Nanta an ga an calli jin pillana. A ga ni sere be, an ga na janaba wanqini, an ga na janaba wanqiye ke be, an ga salli jere ga yenda barintay. An da janaba ŋanqi, an duguta, an ta xa ilen tinanga salli jere gen xadi. An ta tinanga ilen salli jere gen xadi. Foyere, o ga mulona bangande xada, a ga ni fini filli i su janaba wanqi moxo bane ke a ni serengi dabarini. A na ɲi janaba fe a ga dan kita me, janaba wanqiye ngol moxo ɲaana nga wanqini. Juman calle. Sere be ga na ɲi an ga telle juma ŋa. Katta an ga telle an na xawa wanqini juma, an bana juma ɲa wanqiyen da ba, walla juman kota ɲa ni wanqiyen ga da, ke ŋa soxira ŋa lalimin naxa. O nta sikki ke raxe wa coga tona ken jaga. Yala juma ke kota ŋanqiye, a na juma ɲa da ba, ma na juman kota ɲa da. Xo o da tu ke nanti dagana ke nan xawa na ŋanqi. Ke ŋanqiye be juman calla no nga wanqini. Est-ce que wanqiye kundu suwani ba, ma wanqi moxo wani a xere xerente gen? A hankay, wanqi moxo xere xerente ɲa. Janaba ŋanqana nga i janaba ŋanqini moxo be. Juman calla nan xa a ga na ni telle a ni juma ke wanqiye ŋanqini kundu ɲa. Ken bire nga mulle na fu be bangandi, sere be janaba nga na an kita. Ta sababu. An kuyi wuronŋa, fo baganŋa. Walla nda ɲexi yaxaren coxu, fo baganŋa. Ken ŋuro, a xo ɲa juma ŋuro ɲa. Yillen kare juma ɲani. An ken ŋa wacca, wanqiyu filli su fagare me ɲi an ŋa. I sababu ni ŋa nta bana, xa wanqi moxo ke ken na bane. Yala, an na bane su dura ŋanqini a ba, janaba ke an na ken ŋanqini a ba, an ga na dugu ti juman xa na la xa wanqiye ŋanqi. Ma Alla yi su anni nangi wanqini dome. A hankay. Anni su anni, anni wanqi ta bane dome. Bani su wanqi moxo ŋani wanqi moxo bane. Xa an na anni yena de. Anni filli suwa anni ŋutu. Anni wanqi dome wanqi bane. Walla yelli hara ga na an ga mi filli su anni ŋutu. An ga na janaba ŋanqiye ŋanni ŋutu. An ŋanqi kundunŋa, juman kota ɲani. A ya ŋa sada bakka juman ŋanqiye ŋa. Ay rono janaba wanqiye ke noxo. Xa yelli ga na yi janaba nga kite ti sababu be, a dan kita. Juman xa wanqiye ŋa no. An ŋa wanqini, amma janaba ke sababu ke wanqiye ŋa, amma a ne, an ken da juma ɲa wanqiye ŋa ne. Ken bire, janaba ke wanqiye ŋa, an torono juma ŋanqiye noxo. Juma ɲa wanqiye na lono janaba wanqiye noxo, xa janaba wanqiye ntorono juma ŋanqiye ŋanniye noxo. O na ke famu siri. Xa an ga ni filli su anniye dome ta bane du bane, an ŋanqinte ke. Anni su wanqi ta bane. Walla an da janaba ɲa wanqiye ŋanniye, an da wanqi juma ŋanqiye ŋa noxo. Xota ŋa na juman bane ya anniye ŋanniye, an da wanqi janaban xa ɲa ŋa, janaba ke wanqiye ŋa, a yan kamma manga ɲi la xa wanqine ya. Kuna kitu ay, a ga hatagi, o ni bangandi maren mundanŋa sumpundo xattinda. Kemma ku kitu, i gabo ɲani buru, waxati ke gilono buru, o nta tu mora katana a susu kiɲandini. Ken bire, o ra ya digame ke walla yere lenki, o na continue do sababu ni mbattenŋa, katta Alla ga kota tana be gano ŋa ga koynoy. Jumariye ga na ri katto ga ayatana su xaranŋa, insha Allahu taala, o ga de digamen toxo nuxu be, o ya kun kitu, o yi bangandini, i banganden palle, o na jokki do ayun battenŋa, insha Allahu taala. Imbire ma wori ngan xawana fofo ko xadanŋa ga fati sere yani ku digamu xamma. Katta o ga serene me, o na kamanenŋa subhanahu wa taala, o na mama, o na kufa, o na nawari. Alla kebe o ga ya taxundenŋa, a ga da ɲoŋodanŋa, na lenki xakka fo kotonŋa. O sahanto ngani, o arjaxanto, o biranto. Ke gollo xore xa Alla yanda nawondo danŋa. Alla nawondinnen palle, o ra ma ɲi o ga katana sabatini ke golle xamma. Ken bire wa ɲagana, ta tunkaxu nda kallankaxu, a ga na o kari fi sirun xamma. Alla ga nta ɲa o ga faraxini, bakka fi sirun dabarinde, a do i konŋe, a do jikkuni beni go, i sirun ngani Alla nto faraxu. Walla ɲagana fi siru beni o ga di ko, Digamu be ni ga koŋi ga bogu ti killen ŋa, sawaba ɲa ga ni, Alla ndo maxa gamunday. Alla ga na a rago da ŋa fo timmante, nke safana da xartarin kano, xago da ŋa no xusu, ngi betu, nganti betu. Alla kitaben xanuye ɲa ga dan taxundi, nan kutu bakka, an duna dun cuxoleni. Ŋalla ɲa ga ni ndan da ŋa, Alla ga na aljanna ɲaŋi ndan taqe. A do silami lemmencu. Alla ga na o legerini ciro. Rida fontaxuni be ni ga o kitana, gollu ku noxo ŋa, Alla ga nto raga tiya. A ga na yampo maxa. Alla ga ni faraxo da ŋa barajuwa, a no tugiya. O sarano ku be ni ga kara yugundo ya xaru, Alla ga na xaranŋu ku do golli sirun barake, na taxando dina xa, a do xaran moxoni be go xaranŋun. A do kun xa xaran moxoni, Alla ga na o xaranŋun do o golli sirun barajun taxando dina xa. Alla a ga na o sarano ku be ni ga birene, yugundo ya xaru, Alla ga no di dallandi dunaya, o ga me cuncini. Alla ga ni xirsindo koni ku bamba, ni xalle me ɲaŋo da. Alla nta xirsa xoto xinda xa da kumpaya, ya Allah. Walla ɲa ga na nema be a ga siro i komonda ŋa te. Alla ga na siro da ŋa ti ken nema. Alla ga di komo sirun tanga bakka balawu be, a do musibo be, Alla ga no tanga bakka yi. Talla tunka xunda horomanda barke. Alla ga no jidi me xanuyeya. Alla ga na silaminin xanuyen cabato sondomo ŋa. Alla nta silaminin xonna xun cabato sondomo. O de ɲa ga Alla yi, ta kallanka xunda dorontaxu. Alla ga na o funcu ku kiɲande ɲoŋo da. Alla nto ɲa xeeri gugano. Wattu be ni ga foto kuya, i ga haqilu kuya, i ga no xusu ay hadama da. Alla ga na wattu ku girindi. Alla na sahalli batte. O sahan ɲiramu be goya, hada ni toxoya. Alla nti faraxo da ŋa ti wotunta ɲiramu. O ga du futuno i ma soxoro xo be xamma. Yala Alla nga nto bogu ku xamma, o ga du ɲini hopitalin soxoro xo ŋa. O da ɲa ga kaŋi tantunka xundan kallanka xo. Ken bire, o yi digamu toxo yere, xada xa a xiɲani, dome, Fode Birim Xase Dukure, a ga xada ŋa France taxe ŋa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.